Samoa, Aoauli mafane isoa, ola wala wiloa, waso ale la lo la niato, oa, aosifa ilaveto aile moa, male miti le patwa moa. Masina ia iteu le mea atoa. Ama faufau ia soanu inaitua wama le tau mafainga pela ea e lava singamu le filinga malea lofa ia Samoa ne I polonga va alofa va ole suafa oh yeah Samoa, Aoauli mafane isoa, ola wala wiloa, waso ale la lo niato, oa, aosifa ilaveto aile moa, male miti ile patwa moa. Masina ia iteu le mea atoa. Talo fatu pa ia mana malu o tatu tunu ia I nei foi vaenga o le nei aso ia o le aso lua le nei o le masina o aprila lua afe lua sfulu ma le lua ia o le au nanga fo le nei ma le tautua masani ala uli tio ia si fofonga o le tai au fou mai la nala leo fasile lau mai le mofonga au tu ia Long Beach, California I America nei ia ile teritonunga o lo Manuia le
ma lei fua mai ma le ala fai mai whanunga manuia o le tai o fou ma le asu fou ma ia la silasi o le tātou o tunu e a fua mai lava i le tātou whaasino manga i Samoa ia ai mai se fo i nisi o tunu ia ma fai o na a ua tu ia i le au nanga ma le tautua lau ofisa whaasara lau nei ma lor soifua nuia ua manatu ia o le a tātou wanga ia se ino moli ia sa tātou whaamanu ma sura le alofa o le atua ia awa fo ilo na nga le lei whaasoa ilo tātou loutou soifua ma so tātou wola lea ia o le a tātou wevi i ma whaamanu atu i le alofa o le atua ia i le vi inga usaunia mafaufaunga na o mātou loto, upua o mātou ngutu. Tau ia ina ia malia ia te oe. A o la mātou tatalo e whai ia o ma sui o lo watunu. Le atua, e le aise isi mea e me whai o na mātou wha leo ina ilo mātou o nganga wha maulalo i o ruma. Paulava o lea. Whaafitai o na oe o se atua e tumu i lea lofa, ma lea lofa muti vale. Wa la whai lo watunu. E ui lava ina atunu e sea mea o lo o mātou o tau tatala atuai ma langi vi inga ma whaia mātou talo talonga. Ia a o whaafafonga fo ima longo maua mai e tangata o Samoa umai so se tafa le polkalama ma le au au nanga i nei aso. Ia e mātou te taritonu e le o mamao lava oe mai mātou. Tau ia ina whailo uleo whatau wa e whai ma sui o le atunu wawao se ima moli atu i atu o le whaafitai. Whaafitai tau si atunu, whaafitai whai whanau, whaafitai tamā le lei ma le tamā lofa whaamaoni. E ui lava ina o mātou wa ai i fuenu mela ma le tele o mea e lumi ailo mātou wola. Ai whaafitai o ia lava tofu tofonga uma. E sanga wha
mautu mausali ai lo mātou whātua o loo e iai lava oe aua o le atua lava oe soifua whaamalo whaafitai e tono muia lo watonu mai lava i maunga titele se i o i maunga iti whaafitai pule alofa whaafitai lau whaasoa ngalilei mātou walau i lau fio por kalama o nei aso e meisi fo i lo mātou whaangoe ngoe mafuta ma lo watonu mauta ngata i lunga o pea ungaru o le ea ma na mātou por kalama tautua o lau ofisa whaasale lau nei tātou mafuta pea ma lo ngā taita inai ma faufaunga o mātou loto o mātou ngutu me mātou fe whaasoa inga ia loto ia i pēra ngā luenga mana lo ngā tātou malau fio le amatanga se i o i li unga tālo i lau fio mana onga o la mātou tālo whaatasi ma mana onga o le tangata lava ia mātou wafo i nātou ia mea uma ia whaia pēr ia ilo fina ngalo ai le o mātou loto o mātou whaale tonu ma se ui mā ngalo i mātou i lo walofa tālo le manero le ngai ale lo suafa Yesu Amen. Tātou mua le nā, ma le tātou whaasangi, ma le tātou whaafitai, whaatasi Samoa, ia mō lo watua o lo tātou watua, ia ilo nā lofa ma lana pule whaasoifua. E le mamau foi ma e le se foi se upo le au ona, e iai i lātou wāla whai mai le nei foi tae ao, ia ua o mia i lātou e, no mia i lātou e le malanga whainga tā fo i male whi tā o lo o tātou iei nei ni puapua ngā mani whainga tā. A o le mea ua mauti noa le atunu ue. O a lava nā mea uma whea ngai ma tātou. Ai peia ona e sila mai i le pa u ifo. O mata ua o le vaitafe o lo o i o tātou tua nei. Ua whape nā le lau tele ma le sina. Ma le mawhai o na whaita wina o le alofa aui o le atua i loutou soifua ma so tātou wola. Whapea o le vaitafe lea e pa uifo ma o tātou vaai iai e le mawhai o na tātou taritalia o na mata vaitafe atu i le samitele. Ua whape nā le atua ma le mawhai o na whamatalaina lo na alofa tū noa. Po o e tangi, po o e ata, po o e ita, po o e fia. O winga uma nā e whaamatala i nai le whesui ai o le alofa tū noa o le atua. Le atunu pele, o le maleifua mai i le nei fo i aso fou, ma le tātou whesanga inga i lunga o pēu nganungalu o le ea e ala i le au nanga lau polokalama o le Mapu Maia i whare nei, o le nā ua o whai atu. E pei lava o mata ua o le vai tafe o pa uu i fonei, ma tafe atu i le sami ulaula. Ua i le sami tele. Ua whape nā lava le ali i e lo matou nauna watu. Ua i luma o le atua le whaafitai ma le whaamanu. O maiala ia lo watunu ue, se i o tātou āleanga. Se i o tātou fau whaatasi. Ia motu ngā afa o le nei fo i aso.
se i tu whaatasi a tātou ulu motu whaolafi. A wā fo i so tātou sao i nei aso i le polokalama o le Mapu Maia i Fale nei. Ia, o le whaafetai lea ma le whaamanu i le atua ua pai tea i langi, ia vi ia le atua. Ia, o le tātou polokalama o le a amtaina alo ia fo i nei aso, ia, ua outou si le fia la utala sa whai atu i lea vai aso. Ua toe si i mai tātou whale tuai, ia ua whai mai le vaenga lea e ona le whale lea sa e leo se whanua o tātou le tuo le whale o tātou. Ia o le mea le tate whai atu so o i aso uma se Samoa e. Ia o nā lava mea o mea whapaupau. A whai ua e si le fia o lea ua tū le whale o lo mātou wainga i le tua o ia pe luani au niu o lo tu i lalo e tu o le fale o na o le nau por kalame ma le fa moi moi ia e hape a tatu fa pe na na fai ia ele a fai na nga o le la fu i mala malama le lichio ia e pule al staff ni le la o na va ia o le tala lea ia a o le la vala o to i fo i tatu ia le na ele suia pe suia le a o le anoa fale a o le meta o anoa fale. Lelea, ia, whatalu whatu le sunga ia asa lele a... Ia, mai se poi kua whine ia i weni tau white ia mawhitu mai ni tai au, ia alo ia tau kua whine le whiloi mai, ia me se foi le uso, whiloi mai ni ia su te tomo ia whaufuanga mwhamai mai umawhia ngai mautou i nā whautafa o ka wau mai ia lo whalia i le rua ma pea o lo ola ma tātou ola i au ma fuafuanga o mauri i ia sto na tā tātou pese nā o lo tātai nātu ia pese pisenga e au ngā mo le asusa ia te utungo lo Australia ma New Zealand ia ina ia solo ma le lei le ngato tautou na inga ia a o le alo tufo i whaitau ngā tusipa ia o le asusa Mafutanga Fale Aoauli Fale Aoauli ia pea whai o tū ua sau ni Tele ia e a whai o whea ngai o tō malotu ia tau se taimi whaasoa mai whea au o le tamao ngā nuenga ma le au nā le atua sa whaalongolongo ia le fo le au whaalau Tele i nā tūrunga tātou porkalama tātou whaasoa ia e whai le nā mauto na i le Mapu Maia i Fale nei o le nei fo yaso
Famatalaina fo ile fo tau o le fo tu spese e le o le pe fo le ki o yourself and avela ia le ile li o le ola fia ave ile li o le fao nga ina o lo wola ma lo wola a faila o e si le fia o lo fao nga ina o lo wola ma lo wola I fe au o le ali ia e fo ili si tati fa longo so fe mai o le kongo le winga le upuna ave lo wola mo le ali ia a faila na te fai mai e fai fe au o le ali o le lotu o alu le lotu fai fe au fai fe au le ai o le fao ngā le lei o lo wola I fe au ma mea tatau ma mea o ngā ma mea le lei le na o le fao ngā ina le na o lo wola mo le ali a wai fina ngalo le ali ia fao ngā tatau no lana ola ia na au mai mo oe ma se leo le a tata I natu le nei vaenga o le tatou polokalama ia e faa to afi le mua I fo I le amatanga o le tatou mafutanga I nei yaso ia au faa ngā solo le tatou polokalama o le Mapu Maia I whare nei tula me le tatou taimi lua minuti te ilei tula lua ia I le asto na I le na ia matou I nei ia au le aso sa ia te autou I Samoa ia ma New Zealand ma Australia Manuia tapo inga ma sauninga whea ngai ma le tatou utonu tatou mafuta pe lunga pe o le ea ma le tatou polokalama ia ma tatou whaasoa I se ia o fo I ina whaaiwina le tatou polokalama I ni tula o lumanai tatou pese ia wal tatou mafuta
so we fucking move on and live a good life. Aso e awane I whaangaloina. Awane I avea le tamau ainga, awane I avea le siitia o le tūlanga manisi mea. Ia e ngalo I aso le mativa. Leanga o aso le mativa e sangalu I tau I nai lau whinaunga o whai nei e tunu. Mai se foi o nā tunu. Whea lava le mea o au mawai. Ia awane I ngalo. Sau a tātou mai le mativa ma le leo se mea. Ia tātou o mai lo le tūlanga leo e le taimi nei. Awalane I whaangaloina ia te I tātou le tāua le nā o lea foi pese. Pe o nau whafonga ia o whaamatala tala. Ia le tātou whisanga inga mātitiva manai o tātou a inga manai o tātou mātua. Ia o lea ua suia le nei taimi o lea ua tātou I Roma. Ia ua tātou whaifo I le wha Roma. Ia ai awane I ngalo ia te I tātou. E iai le taimi ma le itu aso. Tātou te toe fo iai. Ai le lei pea on tātou toe fo I. Ia awane I pei tātou o le tamaititi fo I le lele I lofa I se fe au e tau wha sino tātou. Ia au le mea tātou a mata mai iai. Mea lea whaatalo whatu I nisi o whaafeilo I mai nei tai au. Ia e pei ona mauri mauinga I lunga o tātou screen. Ia I lātou. Ia soli ulale maa lo lava so I fua Manuia. Tono na so longa Manuia le tātou polo kalama o le tātou vai. Ia wafo I le mamalu o le atunu. Ia mai moanga le tātou. Ia o le tātou vai lea e pei au nau tau whaafafonga pe I vai asu ta itasi o tau alanga pea ma longo ina atu le tātou o tunu. Ia oka mai sau vai. O lea ua maua I nei le tātou ofisa whaasare lau. Ia e mesia le whalitua o lo ngawhatau lima ina. Ia polo kalama o mea tau le oka ina o vai. O le wha malamalama ina o tūlanga uma wha pēnā. Ia awane I ngalo ia te oe wala awane I le no mela le nā. Ua wha I lo atu. Ia I lunga o tātou whaasare lau ngā fwisa usitaimi. Ia on toi wha manatu o tū lea mo le mamalu o lea tunu. Ia te o tau lea le I tū pā mātutua. Ta mā. Ia ta mā fo I o leno fofua. Ta mā le ua leini o lato taito o lua. O lea ua wala au mai e fia maua le vai. O le tarusanga le ofisa whaasare lau. Nā o na wala au mai I le no mela fesiri I le vai. Uma na whai atu le tala le whaamatala au le vai ma whaamalamalama. Ia whai mero malau saunonga whai ia Manuia lo waso. Awane I to iei nisi lava mea e toi muri mai iei tua manatua. E camera a toa le mea o lo nofo I le tina o lo o na whaafoeina. Polo kalama o le tātou asia. Me lea ia le mamalu o le tātou nuu. Ia nei te ifu ua me fo fa ia au le li le na te promo inga le vai se ka umai fo I mea uma ia le kere I ro le ua mo wanka fa ia kula ka I love you si lo makua va ai se lo makua ngala I love you e ka koko inga ia ai alo fa te le atu Manuia tatou tala va pena tatou suanga I lunga tatou fa sare launga ia ai le ia puler ska funge de la longa va ia Manuia ia tau manga tatou fa mo mai mafuta I lunga pe o le nei tu aso ia mantua fo o le aso sale nei inisi o tātou, Australia ma New Zealand. Whamanatu nea le polkalama. A whaia le I whaia le lotu. A o le nā la e sauni e te aru le lotu. E iei le pese o le asu e o na tāina le staimi. Whai mai le tasi tu spese. Ua pe I ala u ka anguru o le ke ka anguru le whale o le kou ainga. Usoe, o le alu I le wharesa. Ia o le alu e whaalongo I le whea ua le li. O le alu e sa ili mai leisi malo si fau. Ia I tālo sanga, o vi inga, ia mai se o le whaitawina o awhionga pa ia le atua mwha alongolongo I le tō matawina o awhionga le atua e lana au auna. Ai le o le nufoa ma le wharesa e ta angolo I lau sunga, ia mawhaoa I oe ia tūlanga o le sauninga. O le whamanatu na, nuia le alo atu mo tapo inga ma sauninga, ia mai se fo ia whai ua tu ua sauninga nisi I tūlangi, ia pei o New Zealand, ia Manuia le tape nātu mō tauto na inga ni nei vaenga le aso. Pese lea le atai nātu mō utou. Tele
malia le na ia ole au foi pese le fakasa kalesia le fakasa mai pango America Samoa ia I lalo I fo le inga le sunga ia loli peniamina ia o stasi fo yo pese sa fa pena ona mo mi tele I tapo inga ia I le taimi fo ina out mai ele nei si ti matango fie o to fa fonga ia se le tau o le nei mea o le ia yo se mea fa manatua ia yo se mea fa manatua ia o le ua malanga le uso ua mou fo I le vai ia o le lava o lo pese le hotele mai ngā luenga o na ao po na lima ia ma fongo fo ia mai se fo I o nota ia le au tatu fa longo atu iai ma sanga mana tua I nai pea o ia na ngā luenga le lei uma lava sa whenga iai le soifuanga ma le ola o tatu iai nei amu ia fo amu ia ua mawai atu ia au le lava tatu te mana tua pea lo na ingoa ia ma to manatu pea una fōlinga ia I lana ofo ma lana taulanga na ave I le atua olo na ola ila ona ia le pese sa tatou whalongolongo ia ili mai le pū matango fia le tatou whalongolongo atu I tūlanga lima ma tūlanga ngā luenga le au na ua whai ilangi le wholaunga le sa utou whaafonga I le vai ason tua nai I le whaataratara noanga ma le sunga I le fōmai al tatou atunu I le musika te lenga ia namulau ulu Paul po wisi ia o se whaataratara noanga sa lilo I manatu o le a maua mai ei nisi la ngona tāua o le a maua mai ei nisi whaatupu manatu wa wale upomoni lava tō tele ia students al te maloa o le tō tele o nisi whai pese I longa ua iai le taimi nei ia o le whanau a onga uma le te leinga ia namulau ulu le sunga I le fōmai ia le foi lai mauri mauri tātou atunu I lana foi whea ngai ma lana mea lofa tō foi lota pūlou ia te ia ona o se tangata hampo lava lona whaataunu uina o lona wala au ia leiti o foi a tele foi tau sanga o lona soifua lea na tātou wha longo ma wha fonga ia ona sfuma le iwa tau sanga o le li whaia onga. Ia la alo whaina I le atua e maua pelo na maa losi ilo na maa fau o na lima ma sanga wha alau tele I nai pela na maa lofa. Ia le maenga tā ua o la na wha soanga sa wha soai. O le wo ngā tasi o si ona loto e ui na la I titi le nā vai tau e pe ona tā ua le sunga I le fo mai ele I ato son sfutau sanga. A o le tā ua ia te au o le nā taimi mo lona soifuanga. O lona usita ia pea o le upu o si ona ta maa. Se foi le pai mai ia te au o le whaasoa le whaia onga a le fo mai le nāso. Me le ona whaia tu tatou porokalama fo le mona ia tatou whanau. Tā ua te le lo tau whaalongo le lei I mea o lo whaia to iau tau mātua. Ia o le na whaamatala le fo mai. A pisi sion ta mai le na ngā luenga wha fo mai. O na tūri leo ia alu ma le la le alta unga o ke ni pamu fo o le mole la e ka unga sa ka oi o ngalo ia te. Ai sisi o na mantua wha manatu mai. Ai o le winga o la utala. Lea ua tini tau le wha moe o le fo mai, maua ona wha ai longa tele, umala nā onga a vea ia matangata laua lunga I le whai taunga o le si o tangata whai musika o le atunu. Au lea le ngalo I le tama le amatanga. Le winga tonu ana le tatou porkalama lea, o le mapu mai I Fale nei. Sau I tonu o le whale a folau lea tu mai o tua. E ala I lo mafau ma tō manatu I tūlanga na amata mai ai. A o whaamatala le fō mai, ia te la ngona I le nā aso le whaafitai le atua. Ia ona o lai maua si ona mafau le whaangalongo fie o le nā taimi whainga tā mō la ua ma si ona tamā. Tui loa
tele se tāua i le sunga i le li fo mai o le polkalama ma le whaatalanoanga. Ua toi whafangu mai i a te ia aua nei whaangaloina siona tamā. O le sana taita ia lo na lima, taita ia lo na mawhauwhau, whaatonu ina o na ala, mai se o lo na mawhauwhau. I lana mea lofa malana tāleni. E fo ina tā ua re tala a o iutai le fale mai o mato tua e whai pese ai le ol tama malto ina, lo tamamalo nā tari. Ia e uma pese ai o mai tine fo mai e mamori mai le tama voi le o na o le musu tu la fo i lungo le awala le tama. E se le tā ua o nā taimi, tā ua tele. A o ina wha mawina i tala wha asoro pito le sunga i le whaia au. Ia o ise si le fia wha longolongo ai ma fia whai tau ai. Me lea ia e lea ia se a whaina o le toi fo i tua o le tātou taro noa ngai wha awhitaia le li fo mai. Ona o le moment na tātou maua mawa noa mo tātou. Tālo fo i tātou tunu a whanga solo tātou polokalama i nei aso ia. O le whaasoa lea le Mapu Maia i whali nei vaenga o le tae au. Tā tātou pese lea waru tō whaafonga anga. Sorry. Fa! Mua, mua, ia, mua, sorry.
Ia, stasi nao pese fo i whaafonga i tātou tunu tu whaatasia fo i lea fo i alo lea tunu ia i sana fo i Alabama e pei ona whaafonga i tātou tunu whaatalo whatu i lea fionga i tia kono i a anga waa le lea sapai ma lorso i fo Manuia i tali tonunga o lo Manuia lau fionga i tia kono ma whaltua i nā fo i tū ia te autou i lunga i nā i le up north ia a me se fo i o le sunga i a Josefa Craft ma futa mai ma lo le soifua Manuia sunga ia Frank tau papa tai le fa felo ai mai me se foi le fionga i le autostusi o le fionga foi te akono te tai ia o le kale sia malosi o le fale o le fai pu mea ia le sunga ia kolose ia ma lo le soifua Manuia ni tai au te tonu foi o fenga i o le uso ma au po ngisa foi ia ona o le vala au le tua i lo uso i Samoa le sunga i le fionga i le main star ia e tātou te tofu langona whaatasi tu aso le taunga maari e whapenei ia ai tātou te whaamoe lava i le alofa o le whaasoa o le atua mo o tātou loto vai ma loto mawhitia ia ua paule nā o le mana whaamalo ma whaamawhanawhana e whaamalosi awina i tātou me lea ia maua pefo ia lau fionga le tia kono ia meise o le ainga ia o mai masani o uso matua whaafine ma le ainga i so na tafa ia o le lava ia Samoa au ia tātou te Manu nua whaatasi ia i le tala whaavau ai tātou whaalangolongo pea ngā luenga mana le nganga ia a wafa mai senga pa i atu pa i ifo pa i ane pa i mai ia fa malosi au inai i tātou o tutoe me fa awa wina soifuanga na au mai e leli i mo loutou soifua ma so mātou wola me lea feilo ia tuai ni tai au le mafutu mai tātou polukalama mai se fo ia o le sunga ia longvi on semo young yan ma lo soifua Manuia sunga fo ia yoelu peteru ia ma lo soifua Manuia o le ngā solonga o le tātou polukalama i le so le na ua tārusa ngatu ai eise mea omo mia e whaasoa whao ngā ia tātou wala uma o lomi mai eio ua ao e tusi mai eio ua lo whaanga a whai o manatu o Aoauli le aso soifua o stasi o le whanau ia po o e foi ia po o le lua anniversary foi ma le tina o le ainga o a lava tūlanga uma o le aonga na o le aunanga le nei ma le tautua le nā lau li tio ia ina ia mwhai foi o na tātou wis whaatasi ma mori mawina whaatasi le Aoauli Manuia o nā fo iaso tā ua i le soifuanga o le tangata o le isi vaenga o le tātou whaamoe mafuta i le so ia o le nā ua uma o na amatu pe o na ufai atu o le fale le tu mai o tua ia o le fōlinga le nā o le leta ngorima fōlinga le nā o le mea ua ngata i le mawhai ai awane i ngano o le aewhai atu o to tonu lar kamale ku mai kua a le ua tua i le isi tonu le whalefono a le ua whai ei mato o tā ua le isi upufai fafo mawhale a le ua whai ei le isi mati a kontoi ina whai le isi matoi ina whatonu whai le isi ma whai whiau whai le isi ma pātele whai le isi ma tausi ma tā ngā ruenga whai le isi ma o ao mai whea mai le anoa whale o le tamale tū mai au tua anoa whale a le whale ua le ini polosisi ua au nta fo le lo matua e alu i ngā uta le tongani umuli au maini au lama ia po ua au ngota fo i tau lele e whea e i niu e tā ifoni lau niu se ila langa ai pola vai ia po ni polosisi o le whale ia e sa tato walu a whapena a o le mea lea na whanau mai ei le nā whanau mai ei lo maupo e poe ma si tia o e mea uma whanau mai le anoa whale o le tamalea nau mai le anoa whale o le kamalele pi ua kau masu e mai lunga o le kaualunga ai fo wang yangi maalia mai le lai i a tātou itua ia le nā ai awane i ngalo i le tātou atonu o le whaamanato o le tātou porokalama Samoa o te lei loa pe o le ao o le tātou whaaso i staimi te le loa po le ale me le o le ngia ngō fie o e mao ma tātou umai le ti apolo e lai o na tātou sanga wheu tai ma o tātou whewhuri tua ma
ai o le atua na ia foafoaina tātou o le atua na ia whaavaina le atunuu o Samoa, o le atua o le malamalama, o le atua o le whaangalo ma le atua o le loto whaamangalo, o le atua na te le manatua ni o tātou vaivainga ma ni o tātou se. Ai na te toe fōtua ia so tātou tai au fōu ma so tātou wangai le lumana. Whaasoanga le nā mo le tātou tunu nei vaenga o le aso ia ina ua 5 minute te ai leitu lai lua ia i le aso lua le nei o le masina o Aperila le tausanga lua afe lua sifulu ma le lua ia o le nā lava o lo Manuia ma langi maina so i fua lau le lei o le tātou tunu o le whaafonga tāpua i mai so se tafa ia i mai se fo i mātou i nei tutono le nei atunu tele ia ia Manuia whaasausanga le tātou porkalama i lunga o le nei vaenga o le aso tata atu le tātou pese le mo lo tūpa ia. Tilo iai, le dewa e se e ti soloa. Aina e alua tu lea e se ainga. O lo o fai se lotu ai fai e se tau saminga. Wa e mo le manava na o si toia ina. Le lale ua mate lai. Ina, fai me so paalinga. Ha sa fili filinga. E moni e alava. Sia ai lava o ai mai sa falinga ma sa filipilinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no
Ua tonu I lo fina ngalo Ta whaipo ipo Avane I le malo Ele anga o le tātua E tele ai le ti apolo Te whai sau pepe O le pepe o le po Ha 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 e e e Sauia la ia malolo ta tele Via via mai mai atatate Se yo pese pese atu I le ea Se yo pese pese atu I le ea Pese nā le RSA ata mai ma e lue mai ia e se o pese atu I lunga o le ea whatoa File mua I foi au ngā ruenga le nei vaenga o le aso tō na ia mātou nei Amerika ia a o le sapati ia te utou I nai Samoa, New Zealand, Australia ia tarusia ia o tō File mua ma Manuia le anga ia tu I sauninga ma tāpo ingo le nei foi aso sa ia ai mai se foi o tauto na inga ia manisi fuafuanga whengai ma le aso sa ia te utou mātou da sto na I nei ia le foi whatoa a Mapu mai isi sa tāpenga whaapusa I whare o lor saina ia awa foi se tō na I mo tae au o le tātou vaenga le o le tātou polokalama le o le a tātou wanga ia tu nei ia I tātou te ia tātou te whaasoa ia I le tūlanga fo le o le whaamai mai Samoa o le atu sa o atu tātou whaasara launga ia mō loutou whaafonga I le update o tātou tala I mea tutupu mea sa tutupu mea o wa arieli mai o le a tutupu ia I tutono le tātou o tunu ia whaafonga mai mō le tātou news tu sa mai Samoa le whalitua ia le lua a mesene a Danielu ia mō le whaafonga anga tātou o tunu o tātou tala mai Samoa Tala whaatu lau leitio sa ili malo mai a pia ma nā tamua I le nei fo iaso. I talala tamai o le pesi ai tua o COVID sfuluiva I lo tātou tunuu. O wha maonia mai le mtanga luenga le soifua malo loina. E lua se lau male tolu tangata faule wa fia il siama. Talu mai le tau le lua I le afiafio le sto na ia so lua a perila. O se tia I nei le lua afe lua se lau fituiva I lato wa fia il siama. Talu ona sao tua al wha mai. O wha mawina foi, e afe 5 se lau sfulfito loa, fia pel siama I li taimi nei, mai to fitu se lau ono sfultasi I latou, sa a fia o wha mau ni au toi wha foi sial malosi, ma maloloina. O wha ilo mai foi mtanga aluenga, e lua siful male lua afe iwa se lau male wha suenga, ua uma ona whaia mo le tunuu, talu ona pesi I tual wha mai, e to a iwal o wha nofu e sel fal mai mto tua, ai le aisa isi, wali potia ua maliu, I to tono le lusu fai tu la ua tua nai. Au whainga e wa afia I tono lusu fai tu la ua tua nai e lua se lau malitolu. I la tau wa afia mai tua I le tunu utalu mai masina mati, lua afe lua se lau fitu iwa. O upolu wa lua afe lua se lau lusu tolu, sa vai e 5 sfuluono, manono taima apo 5 taiolo o Manuia uma. O I la tau wa afia talu mai novema e lua afe tolu se lau tolu sfutasi, o I lātou nā awhia ina ua tala tua oi whaavao māloe 5 sfulua. O rea whainga olo o iei neil whan mai mto tua o whaanofo e se ai e to o iwa. E leisisi o ti ngā ina, ai to o tasi ua maliu. O whainga o I lātou sa awhia utoe mālolo ina e fitu se lau ono tasi. O I lātou o awhia I taimi nei, awhe 5 se lau sfulfitu. Ai nisi o tala, ua mawane ai nei le li poti le su e tu Cecilia le malo. E tolu te si ma le ono valu miliona ta la tupe whaalu o le matanga luenga o ngā luenga, whela ua inga ma ngā luenga te tele. I ana mea tō tino e pe o nā tangia i ana wha maunga wha tupe. Pei ta ia leo atoa uma o loa na whaalu i nā tupe. O silingia ai fo e su e tu sili, le wha ataunga o le silia le wha se fulu computers a le matanga luenga lea. E la tele lua se la wafe ta la main company e tasi, masa wha atina uma nā ngā luenga I to tono le aso e tasi. O le tusi el su e tusi sili fui maono Camilo a Fale. Na watu ile sa aveam office silo mtanga luenga, le sunga mangele hau viali, o le aso lua tasi o februari lua o lua lua.
Whaatau le mta upo ta ue lunga, ma mawai le tatou kopi. O le whaataunga o computers e au fiai laptops e whae sulfitu afe, lua se lau mo le whaata la, mai le company le Chronology Consult. Na ta oe mangele le Teopolensia o le whainga o le whaatau le computers, sa kilia mai le official suetusi, ma le mta ngā luenga o tupe, ma tutongi ai. Sau no mangele, o le whaataunga na alu lavai awala o mea pe o le tonu tau mai whal uno SS, mai sa talia le mta ngā luenga o tupe ma le official suetusi, ma vane ai le siaki e totongi ai. Vane ai ia aperila po o me o le tausanga taluai. Ele i mausef so ta inga ma le Chronology Consult i meli peita i o le tusi e le su e tusi sili na ta ue mangele sa o atu ia te ia to e tolu aso pa amutala ne kon kalate i le aso sfulu valu o februari lua o lua mai o lona aso muli muli fo ile na i le ofisa. O le tusi na kopia i le fionga i le pale mia fia me na o mimta afa o le minister ta ngā ruenga o ngā ruenga fila o inga ngā ruenga te tele i fionga olo fiti va ai. Ua la pata ia nei el whaamsino, el whaamsinonga whaitu malo, o ia fo ia whaia poro inga o whaamsinonga o maliu lilo, le fionga la toa Rosela Pali, i le foma i Dr. Pali Tito Kamu, ma whautua i nai le lato i tupa wha profesa, o le lemi inga o le whaamsinonga, le mulmulta ia o polo inga o whaamsinonga, o le lapta inga wha polo inga, a le whaamsinonga le aso lua lima o mati lua o lua wha atau i maliu o le pepe wha masina amtanga, o le masina nte nei, o le pepe nu whaatea i tua mal whalmai, ai aso e so o ai maliu. O leo ane le ainga e teu le pepe ni tau fiai el poloka leo awala, ma toe whaafo i ai le tino maliu whalmai. Ma whai loso e su enga i le taimi lava le nā leo. Polo i ai loa le whaamsinonga li poto le pepe mai a Dr. Kamu. E ta uane ai pe i eisa so tanga o le maliu o le pepe le whaamai pisi o COVID. Pei ta ina avane le li poti mai le fo mai, ai toe alua tuai ma le polo inga e lapata i ai fo mai. O ta wail polo inga la patai e le whaamasino. Na tinga ina le pepe i le taimi o le pepesi o le whaamai. Polo inga ia avane se li poti ta wane ai a unga o le mai. O vai la au matonga fitinga sa whaia i le pepe le taimi a o ta fia i le whalemai. Ma le mafua anga na lai ona whaatea i tua le pepe a o pepesi siama o le whaamai. Ai pe na whaise su e su engo le pepe po o mawai siama o le COVID. Mai ta wina fo il whaamsino i lungo le li poti. Le fo mai o vatuai ma le whai tionga whaalawo i te le whaasanga i leo. Ma le whaatinonga o le lato ngā luenga i pei o le taona a vatu whaamtalanga sao i le whaamsino. O ta wai fo il whai tionga Dr. Kamu o le mafua anga leo le tele o isi tino mali liwe le tau ona iei tono le whalmaliu o le whalmai. O le mafua anga o maliu le oiloa. Ai ua whaalawelawea lava e leo le whainga o lato ngā luenga ma whaai unga. Ele i mausef sota inga le li fo mai Dr. Kamu ina ua sota i atu iaitu stala le Teopolensia i le telefoni ma le emaili. Na avatu ai fo i ma le whaatonunga le whaamsinonga i le ali fo mai maisi. E avatu loa se polo inga mai le whaamasino o maliu lilo. E tuto o tasi lava i lalo tu la fono le Coroner's Act lua o tasfitu. Mai ta tau lava na mulimulta ia polo inga i tu inatu. Po o fo mai leo tau si soifua il taimi e tala whianga iai. A leo stai. O le whaasalanga e ono masina le whale pui pui. Po le tasi le afeta la. O le lemi ngao lava fo ile na i le whaamasinonga. Peita ia le o Faaeteete ai le a mana ia ma le alo ia. E le fionga le whaamsino. O le ngā pātia o fo mai mtau si soifua il nei taimi o pesi el wha mai. Whaapea fo i le vasenga o leo. Ai o lato uma o ngā lulu e pūna wai. Mole au unanga whaalawa i tele i o tātou tangata. Ua tōtua nei le so lua se fulu o iula i wala a wailita upuli nei. Ua fola mai ai nei ele malo i lalo le pulenga le vaenga wha upu whai le fas. Wha tuatua ele tua Samoa utasi. La lato wha paanga ma le wha la poptonga le tō manga moe popo ngātia i Samoa. Le Samoa Victim Support Group. O le tō manga ulusu fitu tau sanga talua na wha vai mai. Ele tamaita i Pristene, Sili New Lena Chang. Malana misiona o le langolango i tangata wa fia i sawanga SSA a inga. O fale whainga luenga, ma le leta ngolima maisi. O le aso lua o februari lua o lua lea ua wha maua alo i ai nei, le wha paanga le malo. Ma le to manga moe po ngatia, po le SVSG, masauno ai le fionga le minister o tupe, muli pola ana losa ale molio. E tele tau sanga o langolango pea e le malo, le tele o polkalame, a wale fo ia mani tau fiol sa waino tinam tamai tai, ai pei tai, o le asa o ta ua ilunga, o wha mausali iai ngā luenga so tau au mal tō manga, a wase lunga na isaunga le mu mal manuia, o whanau ai maise o whanau teine.
Saunoa muli pola fasulu pasene o tamaita i Samoa o whaamawina le sauaina o i lātou e a lātou pāanga e au fia i sauanga o le tino, sauanga o whiusua inga, sauanga whaare mawhau, sauanga o langona. O le nei whaamaumaunga o se tūlanga whaapole ai i le malo, ua amana i ai le te leo le sao o le tō manga, mai le tele o tausanga ua mawai le tau whaile e tu i titia le nei Faaeteete. O le vai ngā tūpe o le au whaamatu e whaamoemoe, i langlango ai pol kalame mga alwe ngā tō manga i pei o le whaatalanua o e o sauaina, ma lātou pāanga. Pol kalame whaalea o ngai nuu ma la whanga ma le tunu atoe tu i titi ai le ono alia e nei Faaeteete i to tonu ainga. So ani tau mawha matunga la au aina. Pol kalame mol si iti o te mau ainga e ngā tupe mo ainga o e o sauaina. E au fiel pol kalame lo no futane maisi. Pol kalame whaalau loa mo le tunu e au fiai makolisi. So ani ai mo whanau o lo whaatau savali o loa le tau langa. So ani ai au whai ngā ruenga ma official tō manga na i mwhai o na lātou whaatino pol kalame i alelei e peo na tā ua. Ata mua nā lau leitio sa ili malo Maia pia i le nei fo yaso Manuia toenga o le vai yaso. Ia o tala nai mea o lo tutupu la tamai i tutono o le tātou o tunu e pia no tō whaafonga mai ei whalitua ia leilua. Ia e pei o na longo pui ali i nai lau whaafonga anga Samoa. Ia o le fesili o le a tātou. Ia o le tātou o le tatalo. O le tatalo anga pongi. Ia maua le utuwa le tautau pea o le atunu i luma o le atua e ou le atunu. Ia e le o pō le langi o whai ia tātou talo talonga. Ia o whaatasi ma lo tātou ave le wha ama avenga. Ia tausia le nonofo le lei o tātou. E au na whai atu Samoa e o oi o le ainga. E whai ngofia ea na toi apa ane lo lima ma toi pa ia i nai lo mata tu lo. O le winga le nao upo o le auauna. O Samoa o le ainga. Po whea lava le mea tātou te wheta aloloa i ai. Tātou te sa ili i fo lava o tātou e mai le a ano foa. Le ano a manawa foa o le atua soifua. Ia e ala i lana tangata na fausia o oe le nā maa. Le foi wautou whaafonga i tala au mai Samoa. Ia tātou te le te. Awa o le atua lava e ona le atunuu. Ia o Samoa foi e o yo le atua foi na te toi au mai ia te tātou le fofo so se Faaeteete. Me lea tātou atunuu e. Ia o tātou fifile mo. Ia o tātou file mo. Ma te talo le tangata i lona pausisi. O tā pena foi masauni i whai ngā lotu. Ia ma tāpua inga i le atua. Tātou foi i nei Amerika. Hawaii. Ia a mese foi o Amerika Samoa. Ia outo uma o le tātou te whai tāpua inga i le aso tae au. Ia manatua i folo tātou o tunu. O nisi o tātou paanga o lo maua mai a tātou porokalama i lunga o pēa o le ea. Ia ma tātou porokalama i lunga o le YouTube, ma le Facebook. Ia whaatalo whatu ni nei vaenga o le asa. Ia me se fo o le vaenga o le astona ia mātou i nei. O lo o Manuia mea uma suru mana ia le la. To a fi le mo fo i leise sa vili. Ia ai le fo ia malu le lei lava ia lo mātou talawhatai i Long Beach, California nei. Ia tari tonu fo i o whapena o tou i mea o lo o tou walala ma papa au ai ma maua ma ieri tātou porokalama. Whatalo whatu. Ia te o tou o tamam tina mātutua. Ia maua fo i tala i stasi fo i au auna. Ia sa tautua fo i ma ofolo na ola mo le taina o vi inga o le atua. Ia o le sunga ia pese lao. Ia lea whai na ialo na whai usau se taimi o na atoa lea i sa mātou upu. Ia e mātou te wha maise me wha mawhana whanatu. Ia i le tina pua ngā tia, ma le tina loto wha vau ma le no whaalo. Ia e maise fo i le sunga i toi ina. Ia ma le ka le sia le vai o leola. Ia ma outo uma uo ma e masani. Ia mo le tātou uso ua whai malanga nei. E maise foi ia o le to sea foi ma motusia le mafutanga ma le avei
stasi fo ia au na le tua le sunga ia tupe au lua ia masiona folitua o le sa o la va lua i ngā luenga i tono o stasi o ekalesia ta la fatai o tatou i nei i California nei LA ia o le folitua ia sala au lua ia o steimi o le nava ia so o rumanai ia fa ngā solo fo i polkalama o toi sa uninga o le folitua ia ve ia nei a manoa e fa ma fana atua i lau sunga i le whiwhi au, ia mesi o le nofua alo, ia loto wha vau, pa se fo pa ia o le kalesia, i ona vaenga i ona tūlanga wha lupe, ia a o le mta ngā luenga, pūlenga, ia ma le nofua le au wha tua, ia o le tūlanga lea e te tau ona iei tātou, ia tofu langona wha atasi a tātou, ia o tianga, ma mafutianga whiangai, ma ainga, wo ma e pele ia te tātou, ia o ina i loa ai e moni lava ma wha maoni upo le au na e peo na whai atu nei lunga o le tātou polokalama o oe Samoa o le ainga. So ia le masalo salo. So ia ave ese ia winga le tau pulea o le tia apolo lo tau mawhai e mo motu ai lo tātou ngafa. Mo motu ai lo tātou no nofo whea lo whani ma le file mo moni o tātou o Samoa. Le atu no upele. Ia o le tangi apu mate lava lea le tātou polokalama i le mawai e le liliu fo. Mapu Maia i Fale nei, au mai i Fale nei o maftianga se i whaaso atu. A whai matu se whaasoanga i Fale nei o se whaasoanga e mai le atua e tātou te tofu si ai i Manuia, ia o wha mawhanawhananga o wha maisenga o wha malosi au o wha Manuianga o le nā lava. O le anoa Fale na o tātou o Maia i whafo nei mai upu talinga na i o tātou tua a ma o tātou mantua. Ia e whapena lava o na tātou wha au. Mea lea, ia, whaafonga maisi i tātātu fo le pese lea, ia, e vai fo i o le tātou polokalama ni nei vai aso, o i o le nei fo i lava aso, ia, o tātou mafuta i lunga o pēa o le ea Manuia i whaasau ngā lea tunu. Oh,
tasi nao vi inga o le atua, langina i leo vipese le kalesia e whaakasa i lunga i Taftolu, ia, i San Francisco, po San Jose, ia, i la loifo o le taitainga a le sunga i le rifo mai, Fetalaiga ia namula ulu, Paul po wesi, ia, e pe o nautu whaafonga i le whaatala noina, ia, i le vai aso ua taua tuana i nei. O lea e whaasoa mai le uso le ia JJW, whai mai sao noanga le uso, ia o le AVS larki Apollo, ai o le a whaafewhea o ngā whaakaungu a whionga le akua se i kako o le langi o ngā maua lea o le whi le momongi e whiu e whaukua e le maua i lalo nei. Ia, Manuia, vai e le melea e tā ua i le tātou whaasoa le atunua. Le ai o lo whai atu le polo kalama ina ia AVS ia satani, sa o le leil whaasoa. E le mwhai on tātou AVS le mele nā. A o le tua lalo o le polo kalama. E iloa le leia el ti Apollo o le tātou te iloa mea lava e le sao fia ai ana whainga i a tātou. O lona winga o le tātou tiu te, o lo tātou fua whaatatau le leia i a awala o lo sau ele ti Apollo e o sofa i tātou. O ina e iloa ai tātou e moni o le whanau o le atua o le whanau atamamai, o le whanau poto. Ina ua uma o na se lo tātou ulua i tangata ma toi fuatai e le atua le isi a tamu lo na lua e pei o na yelo nātali. O le maliu o Yesu, o le toilalo a ia i le nā o le ti Apollo. Ma e le ano whai atu fo i tātou polo kalama, e le toi wha alua na toi osi toilalo tātou i le whea ngai o le ti Apollo, ma lo tātou atua ma tātou. Ai o le mela le tātou te wha au i nai le fua o le Manu maloa iai o ke riso. A whai tātou te iloa o le wha ai nai o le tasi lea anawatau o le ti Apollo o lea e na te whau malo i nai tātou wola i soifuanga le tau te iai. Ia e le wha pe tau te o wha ai nai i le langi. I li eise when ai inga e o i le langi. Na o le mea e tātou te o atua e tuturi tātou e le iloa e le atua tātou. Le anga o le naifai mai upu o le atua i le tuspa ia. O mea e wha maumauina i lalo nei. E wha maumauina fo i lunga. O lono winga a wha maumau i lalo nei lo tātou no nofo whea lo fani fe oe a i uso ma tātou whea lo whai ma tausia i nei. Usoe o le nā. O le tō i lalo ale nā e tātou te oa i le langi. Si la fia e lo tātou tamā. Lea i o lea lava tātou te whaaua wina lo na fua mano malo i lo tātou te ena o ngā luenga malo losi al ti Apollo. Awa uma. Lea lea whaafitai mo le whaasoa. Whaafitai mo le whaasoa. Lea i o lalo neia e tātou te facing ai mea uma e tātou te tāpena ai maulunga. E le whaias tātou whealwhaninga e toi whaias tātou whaalelinga i lunga i luma o le atua. Tātou te o i le atua ua avea i tātou matangata ua salamo ma ua langona ina. Ia le tūlanga o le whautuanga lea e tala noa i eima whaasoa i ele Mapu Maia i Fale nei i tātou polkalama. O le petia o le nonofo le leia uso. O le nā. O isi nā fōlinga malo losi o le ti Apollo e te tau o na tātou whaau le leina ma o tātou Faaeteete le lei iai. O lona winga, a tātou iloa e le o se mea le lea mea o le tau wha leanga, e le o se mea le lea mea o le wha tupu vevesi, i o tonu o a inga o mea e whai a le atunu ulau tele, le vā o le tasi i le isi o oe i a tea ua au i a te oe. O na, o lona winga a whai e tātou te alo mai ai ma tātou tau mwhai e fō i arena. O lo tātou malama le lea le nā i ai. Ua uma o na manu malolo tātou utua i le ti Apollo. I le toi whaia e tātou se o si ngātou i lalo i le merina. Pau ale mea tātou o le matala. Pau ale mea whaia tātou o le matala alo ese ma o tātou tau ma whaia tātā i le mao le ala lo soifua ma lo uola o au mea e whai ma u mea e whai
Tātou whengalengale ai, ma whe whaasoa ai, whe tūwha ai, whe alolo whai, whe whaamangalo ai. Ole nau ta inga re nao, le ta oto i tu tonu le whaaololo ma au. Ai manai a tele le whaasoa, vai ese le manai o le whaasoa mai a JJW, ia i le tātou whaamoe nei aso, ia mai maupea na whaapea o le mau o le atu, ia le suafa o le uso Faaeteete le mo le whaasoa, ia o le fo e anga le ma whaatalofa mai, ia COVID mo le tātou Polokalama, ia all the way from Urutongia, ale pata, ia o lo mātou pito i tuai i le mtamtangi, ia ma lor so i fua Manuia, lea o lo whaatalofa mai, ia tātou pese lea o lo mori mana o mai, te pese se i whaingata o mafutanga whaamole mole. Ia, Manuia vai, o le whaasoanga lea tātou te fia maua. Ia, lea le a tātou fo le tātou pese a wafo i mafutanga, a talo fatu ia Filipo tupuola, ia ai mai se fo inisi o mafuta mai nei teimi, ia o tala Fale, ma lor tau ata, ia laulu langi, ia ma lor soifua, o la ulu langi, ma lor soifua Manuia, all the way from Polulua, ia, lea se tala mai ina, tu osa uni ngole osa, ia po le nafo osa uni mo le lotu, ia whapena, tātou whaasoa i le e watu i fu i se tala whea ngai mari nei taimi, ia po o fu walo i tō nai, ia se i whai le i ri istau mafutanga le tō ina ma le lumtua, ia ma tātou whaasoa o le afu i se upu sa autou whaalongolongo i le tusipa ia i nei aso, e meise o le pule la Fetalaiga le atua sa tō matawina i lana au auna. Ia le winga le nao le tātou Mapu mai i whale nei, whao mai lau whaatanga o le nei aso, ia tātou whaasoa ia avatu au mai, ia ona whaiwhai a lea nice. Whafonga mai, pese lea o le atai nātu mo tātou, pe ona mori mana o mai ai, ia le sunga ia COVID. Mafuta
tau ona e manitua, o le mawhanawhana o le mawhatanga, e tū mai I aso whaikata. O ālawa la mea umasa wha le tonu ai le tasi I le isi. Ai o olo ina pua ngātia. O le taimi lea o lea e whaana nau I eile tu spese. Whai mai a o I au taimi tinga, o te tū I au tawhatafa. Ese le mana I o lea langona. Ese fo I le anoa o lea whaasoanga. Ioi, o le winga lea e te tau ona ia te oe, e te tau ona ia te au, e te tau ona ia tātou u malawa. A whai e whaapea mai stasi, e le ia te ia. Ia o te le lola po le ale pāneta e sa uile nā tangata soifua. A o le tangata lea tua na whaia I ona ao, ma sila sila atu ua le lei, ma ia whaapa ia ina, ma ave ia na whaamanuianga. O lea. E te langona ina o itu waso pua ngā tia o te loa ina fo I oe I taimi le taunga mali. Le winga lea le ona whaasoa ia o fisa whaasara lau I taimi le taunga mali e tala o mai le atunu. Na whaasoa lo leo le media le atunu ma whaape atu I le atunu. Tātou te talo. Tātou manatua lo tātou atunu. E le mwhai on tātou te talo whaatasi pe a whaape I tūlangi ese lo fina ngalo ma lo uloto. O lo na winga e tau mate I le ete le talia le atua I nā tāru sanga. Ai a whai e tasi le loto e a fua mai lo tātou whaata mai o whainga mālo losi ariti a Apollo ma o tātou tau sisi rama tātou le whealo whaninga o tātou. O te taritonu lava o I nā. Whatalo whatu sunga ia o le tangatino mai se fo I o le tua fine ia ti resa ene ia ma le uso ia talivui ia a la ululangi ia Filipo Tupuola ia Cobert ia mai ultongia I ale ipata ia malo le soifua malo le tauatai ia I le tununga ia o lo ngā solo rile ia le tautua atu ala uli tio whaasere lau e mese feo le tātou porukalama I le so ia awale tātou mafutanga pe ia ona whaaso atu awane I nā tia se mea ia fo I se mea o tau langona e whautua I naile au na e whea ngai mani tātou porukalama se au mai e tate fia lava e toi tiu mata le upenga o le manatu ma le mafau ia I le whautuanga le atunu le anga o le whautuanga le atunu ia olo au mai whaatasi ma a lātou talo ina ia manuia whaiva o tamawhanau o Samoa ia olo o whea ngai ma lea wha moe ma lea wha moe tātou manatua foi le ainga minsta ma le ainga kapeneta a mese o le tātou whainga malo ia ina ua wha vai loto foi le na fua ia istasi foi o toa ua a mata o na sauwhanga atu lo na sa so na sao a wā oe Samoa ma lau whainga malo peitai ia o le pule le vai alava lea ma le fina ngalo whaito o tasi lea e whai le matua whai foi le moto o le fina ngalo le atua wha maise atua I le tina mawhatia ia o le sa tausieli I mao si whengainga ma le sunga I le minsta le whionga I le minsta ia maise foi o le itu malo ia ma le nuu ia ma siona ainga ia ma Samoa atoa tātou no manuia I le atua ia o le atua o wha maisenga ma le atua o wha mawhanawhananga I le ngata foi o le minsta ia a o Samoa ao tonu lava o le alu o le malanga le maliu ma le oti nei taimi ia e tātou te le whaitawina le anga o le atua e tutusa lava le aso e tasi ma tausanga e afe e whapena foi lo nā lofa e le mawhai o na tātou whaapupu uina pe tātou te fua ina I se fua whaatautau po se fua toso po se fua wha le mawhau le loloto lau tele maua lunga ia o le alofa tu noa o le atua me lea ia so pea tātou fuafuanga por kalama whaanga solo ia ma lo li I le lotu I le nei aso ia tawhia wa ai atue po le ase upuna e sau mo oi mai wharisa o le afo I se matua le whaife au tātou whaasoa ma whanawhana I nei fo I tātou por kalama o le mapu mai I whare nei vaenga o le aso ina ua tolu sifuru ma le 5 minute te ai lei tūlai tolu whaafonga mai tātou pese lea ia tai natu fo ia tātou pese lava o taimi o mafutanga ua whaafesanga I toi ina ma le lo matua ma le whanau ta mao le ainga ma le au tāpu ma le taupulenga o I lātou o nofo tua vai ma tautua ina
ia le sa'o mamatai e maisi o matua ia po o le faifeʻau foʻi so o se mea o maua ai mafutaga i lenei aso pesepesega ia e faatoʻafi le muina ai mafutaga na i lenei taimi o le aso Tonu e whailea, mawai Manu i lo fatu. Malo no vita ile
o tau mawhai o te toe whaaola ola antilina ia le nei foi pese longo a foi ma le nei pese longo malia le sunga le li pese foi veo sofara ia a o tūlai mai ia le mātūlua ia vea mau foi pese lau I loa I lu tātou tunu ia sa o nau il pese lea si o anko foi le fia pai foi ia sa o so soni ona o le tāu o lo nā nganga ma le mawhauwhaunga o le nei foi pese o le malolo ita mai le malu o le fiafi fa solo le mawhauwhau ia matauane I vaenga o le soifuanga ma vaenga o le mafutanga ia na whapena lava lea o na tō lau ina le li tuspese ia le stasi foi o fetu pupula foi le ngata o tono o le kapeneta na avea ma minsta o le atunu I langa whainga malo ia o le li lava I lona matanga o se whaia onga o ia foi o stangata na tusia pese ma mawhauwhaunga le la ieri pese le whawhtaia I le sunga ia Jason ia o le ua manino mai le whapula ina o lona suafa ia o lona winga o Jason Junior lea ia o siona tua a foi o Jay ia malo whawhtai ia pe au no whai atu esele mana ia o le whaaswanga na au maia o le mea foi lea I le Fetalaiga foi lea Yesu whapea I au tau matala a o nei na o tātou whitangofi fofola I o tātou luma le winga o le Fetalaiga le Yesu o le atonu a le mea whaatatau iai si la fia Yesu le whaingofia o le soifuanga whengai ma tātou si la fia le ai whai mai eila na tua lalo le nā ia outou mātala si la fia Yesu le tua unoina tātou e te Apollo a o le tātou ngā luenga le nā pe o no whai atu tātou te mātala tātou te va ai ma o tātou tilo ia una whaile o lau whiliwhilinga whaile o whiliwhilinga leanga o le mea le nana se ai tātou se I le whiliwhilinga na se lo le whiliwhilinga hoki a kolo ma le mea ai whawhtai tere lava tei mo le whaasoanga mātango fie fo I lo pai mai ia mai se fo I o lau whaasoa o le nau ta inga le nau polokalama o le Mapu Maia I whale nei au mai I whale nei se whanonga o ia te oe se manaonga o se mea o e nau ia I whaasoa ia o na fsoswani atu fo I leo le ana leo ma le polokalama le Mapu Maia I whale nei ia tātou te fonoa le lei lava ma ta pena le lei I se tūlanga e tūlai mai ai e au ngāmo oe e au ngāmo au e au ngāmo le atunu ulau tele ma so si tangata Samoa ma I le maneia o langona e te tauona o tātou lufilufia I lunga upenga whailangi ma le whaasoa inga le atunu se I o tātou ese mai se isi mea toafi le mo ia mai le mea lea e vevesi ai le awali ia e whaaleanga mai o whaaleanga aku I whai mai kala o whai aku kala I te taua ona I se lao e tātou te mapu ane ai ia e uiala ina le atoa pola o tātou whale le itua mapu mai ai lana o lona anoa whale na manu malo ai ia lo tātou vai ma whaatula ia I tātou e avea matangata mātutua avea matangata whai mawhauwhau avea matangata lufilufia mea ma whaia tono a inga whaia ngā luenga o le lotu ma whina ngalo o le atua whaia ngā luenga alofa mo tangata lau tele ia whaia ngā luenga alofa I tutono o lau lava loto I Fale ia te oe o lau wāwā ma lau whanau o le winga tā ua le na ai au ane I ngalo whai mai Yesu ia utou matala ia ia o le tu o lalo le na tātou fo disi tātou pese lea ua fo le tātou mafutanga I nei aso ma lo le eva whaafitai fo I mafuta mai e li tari tonunga o le nā lava tō a while mu ia ma lo longa whaasapati ia whea ngai ma outou I nai le nai tūlangi ia o lea fo I Manuia le tapenanga whaapusa ia alo mātou fo I pitonu o malo mātou I tūlangi I nei ia ina ua fast full ma le 5 minute te ailei tūlai tolu lea ua uri o le asto na I le nei aso lua o le masina o aperila lua afe lua sifulu ma le lua tata atu le pese lea mo tātou.
mana mai le langi na te malu tia ina lo uolenga pia laina oh ya eta andeina oh mai mau tinga ulo umle Mapu sana itaimi oh faingata olona toto Maia na malingi mai kale barrier olo malolonga olentino e amafatia oh angasala umalava wamangalo ilona mana lo wali Yesu Faaeteete ilo walo fama o manatu inisi pe afai o tabi sa ili etasi lama le ala he mauai le ala mana faatua tuanei matalia oh ya iloanganga oh ya e foa ina mai le malosi ilo uvaiva olona toto Maia na malingi mai kale barrier olo malolonga olentino e amafatia oh angasala umalava wamangalo ilona mana lo wali Yesu Faaeteete ilo walo fama Si ufonga mani o le sunga ia taukatea tuku ia i lana pese fo'i o Iesu lava o le mana ia e mese lava o le aso lenei ia te outou i New Zealand ma Australia ia o lo outou fa'alongolongo i le tō matau o le auauna le atua e ala i le finagalo o le alii mai lana tusipa ia ua fo'i le taoso ina o tatou i fe'au ma tiute lava sina fo tua i mai o le nā vai aso o lumana'i ia te outou i le nā i tūlangi ia o le fo'i e tāpena i ai mātou tāiao ia e meise o le nei aso ia sa e ai ma inu ia i le whaatusa o le tino ma le toto pa ia o Iesu na whaamamomo ia mo tā ua ma tātou le atunu uanga sala ia ui mangaloina i le mana o Iesu e pe ona whai mai ei le li o tau ko te tuku ia e whaatalo whaatu fo inisi u mafuta mai ia le sunga ia
Kimore, Peteru Peterson, malo le tauatai, malo le soifua, ia i nei fo i taimi o le tātou porokalama ua maua ma whaafonga mai ei nisi o le tātou o tunu. Fautuanga la vale ai le mwhai ona motusia mai le tātou ofisi whasara nei ma le porokalama le Mapu Maia i whali nei o le matala i lunga o wala, ia meise fo i o Taavale, ua Tele lava whaalawe lave ma le awala ese mai, ia o whaafitauli ma puapua ngā fo i o leolanga whea ngai ma tātou, ia ai whaamanatua o le na matala, le anga o le upu le na mua whai e le li whaaola e li whaapena whai e sisi, ia o tau matala, o lo na winga, o Fale, lunga lalo nei, o le Faaeteete o le Sami, o le tonga vao, to tono o masini, po to tono o le whainga luenga, o Fale e fita ia ile upo Yesu, ia o tau matala. O le vatangata fo i le tasi uso, o le na, ia o tātou matala. Au le nā mō tātou, ia, o tau malava o whata o tolia i mauta ngase, ia o te iloa leo lea whātou langa tātou porokalama i asto nai, ia e whapitoa ai se taimi, ia e a sia ai mauta ngase uma. Whelava le mea o e maua mai ai a whai o tausi mai ia oe le nā tama mariteine i si outama po o si outina i le whale mai ia po o taufo i o tua a o mātua i nisi o le whanau o whata o tolia i tutonu o whale mai pe tausi mai fo i tutonu o no whoanga whaapitoa ia po o a inga o maise fo i o tau o maua mai ia tātou whaasara launga i le tafa o taua ia po o tutonu fo i o no whoanga o whaanofo e se ai o tau o maua mai a tātou whaasara launga. Pese leo le atai natu ia e a si ai lo tō whea ngai ai ma maftianga o le tino o le mafau ma le anganga. Ia aua ne i ngalo ia te o tau, ia o lo o manatua ina pea o tau i te talo, tu i natu ma tātou si i mai whaatasi i le atua ia la i talo talonga, ia ina ia vave o na fetalai ane, fetalai ifo, fetalai mai. Ia tu la ia ina ave lo moenga ua e malo loi lo whaatua tua. Ia le melea, le pese lea, ia lango malui na i foi, ia whaalongona o le tinga, i foi nisi na wheo ngai ma tautonga, ia e meise foi o le tina pensione malo lo, ia e seta tia, ia talo atu mo oe lo mtua, tau ia ina ia lofa le tua, ia taulu, ia tūlanga o le apulusia i tōwhanga, ma le tō mai foi a ao le tua, i nisi foi o whaalongona le mautono o le tino, ia loto Tele mama ia ma fa mai pe i le tua ia o lo o ia le vai la au o nga ia e ala i talo sanga ma moli i luma o le tua ia fa foi sia pe le malosi mo oe ia awan fe au o fina ngalo ia i lo so i fua ma le ola ia e sanga fa au o winai alo fa anga nei ia ma moli atu ia i mato u malava le ngato le ofisa fa sala ro nei ia au le tatou polokalama au tu o le Mapu Maia i Fale nei si Fofoga mali o le mato lua mai na pese. Whauwha o lo anganga o oio ma whatiaga kua puna o mai o me o langa ono sa e ma paatutua ta talo i le atua ia mame toe whaafona musai fua Wapona le nei o langa o senea e whata mama e a Faaeteete tali o langa o la taga a vea le na mamai fofo ia langa matino o le amate ai o na e mano
le mai i tua ia tali mai le tatalo atua tua o pua pua le nei o langa o se mea e whātamaa e a Faaeteete tali o langa o la tanga a mea le nā mai fofo ia ngana matino ole amame ai ona e marono e o ngā senga seina ina ole ale whangaloina o tonga ile nei no singa tu atu pea ele matai pea umai te roto iahi ona mai o le tino o mai o puapura le nei o lana o se mea e whātamaa pea Faaeteete tali o lana o la tanga a velena mai fofo ia ngana matino ole amame ai ona e marono o puapura le nei o langa o se mea e whātamaa e a Faaeteete tali o lana o la tanga a velena mai fofo ia ngana matino ole amame ai ona e marono Si fonga mali o le mantu lua, ia i le asi singa i mautanga se ngase i mantua fo i nei pese a mai teimi o stasi fo i o tamali i longa o le atunu i lana fo i tāleni o le fisa fasa le lau le tu e pire sunga i a pet mama ia tate mana tua i nai lava le teimi wha apitoa e umalol polkalama ta miti le sto nai. Ia ona so o le malana polkalama o le asi singa i mautanga se ngase. Pingi mai lar kamalea. Ia e langa o le ua teiloa o le po le ua savali i le tolus fulu mon tupu tausanga po le fast fulu tausanga. Ia le na o fatunga lava ia ma mafaufonga ia faa tusi pese ese re tā ua mo o tau o whengai maftianga fatalo fatu i le sunga lea ia pato pato sina la le leio lona ainga ma neia si ingoa ma lo lova a neia si ingoa fo ina filifilia fo i mori nei pe o se alo fo i lea tamai tai o le li nei o alofa mai tasi pato sina la le leio lona ainga a ke ripa ma lo so i fu Manuia ma neia le ingoa ia a tal fatu li nei vaenga o le tatou polkalama ia me se fo i o le tatou wha moe mafuta i lunga pe o le ea i nei taimi ia il teletonunga o lo so longa Manuia fai ngā malo longa i le ngata o le weekend ia a o tau o lu Fale ma pa ia le sa ia i tapo inga ma tauto na inga ia Manuia ia malo longa o nei fo yaso ta tupe ana ia tatou musika ia mo le tatou mafutanga ia ai le fa nga so longa le tatou polkalama o le Mapu Maia i fale nei i nei vaenga o le aso. Tulo le pa ia o le atua i
mawhalao na lao whangai manulele akape le akape ia taunu upea ia te oe olo wingoa whaapele pele Samoa o akapeto ile uku ele ni afa a Samoa o le ano fatunoa na oa uo se unga pepe fa anolo ile angyo le matangi aya se fina ngalo fa ataunu o le atua ile ne ilalo langi e momoli le fa feta ye ui ina ua lango maumaiti asa matamana saina lenga sufita lenga luenga faapea le no foa faapea ngainga sa faapa ileleina le upu fola fola ole ola e ala mai le tusipa ia akape le akape o se la au e mawhalao na lao whangai manulele akape le akape ia taunu upea ia te oe loui hoa whaapele pele le akape o se la au e mawhalao na lao whangai manulele akape le akape ia taunu upea ia te oe loui hoa whaapele pele ia taunu upea ia te oe loui hoa whaapele pele Le ingoa se tasi o aulotu fo i o le kalesia e whakasā, ia i tutono le ai o Garden Row, o le ingoa le o le aulotu o le akape, ia na outu si aile nei pese e whaapine whaamau e fo ia talaanga tautua lea fo i e kalesia i le atunu, ia ai meise fo i o le ngaluenga tele a le aufai ngaluenga tutofi sa autovaa ia i tutono o le aulotu, ia ma aia ina ai, ma whanau fōwina ai, ma maua inisi a nganga sto tele o lo ua tala salalau nei, ia e tutono fo i ore nei tafa o Amerika e pei o na wha salalau o tuai. Leu lotu lea ta o le akape, lea sa o whaamtala ina ai, le tā ua tele o lona ingoa, e te tau o na muri ta ia e le au lotu le winga o le ingoa, o le ingoa e alofa, o le ingoa e angarilei, o le ingoa e ngalo ai o a umalama whaingata o le olanga ma le soifuanga, ia, o le akape lava e tai au fōu ina ai la ngona mamanatu, ia aua o le alofa tu noa lea o le atua, o lea ua maua watu ia le sunga ia tasi ia pato sina la le lei o lona ainga a ke ripa ia o lo mafuta mailunga i Mekna Utah ia taritonu o lo Manuia ia le natafa ia alofa atu mo auto uma Utah ia lengo le uta ua ba Utah ia mo le atu aifo ia alofa anga tele mo le sunga i toina Faaeteete ia saitu mo tafau ia li ma vitua ia rosa ia ai mese o auto uma lava le kalesia i Mekna Utah ia mese fo ia le sunga ia sua ma vitua ia ma le aulotu fo e Jerusalem fo ia tono le nai nga solo le leifu fuanga mfa moe moe ngole nei fo ia sto nai ia ta penai ta to mo le asusa ta ao ia ave fo le nei ava no e mane tua ai ia nisi sa le ta o le mato upu ma le mato tala ia e pe o le sunga i le fia onga ia le sunga ia mulianga tumsa sa ia whatauteia ia vi inga ma pe senga o sauninga o loli
peniamina ia o se ngaluenga tele le ngaluenga sa whenga i ma sunga i le whaia onga ia ai mai se fo i o siona tauseli i sa o lava va alua mai lava ma lo fa aftai uso e le se me o lilo i le atua ia ai mai se fo i o le pai mai o lau wha maa whanawhananga ma lau wha maa lo se au e mesi o lo tau au ia sa tātou tau soa i nai ia tūlanga umor sauninga ia nei Manuia sa wia se taimi tātou whaafsanga i fo ia wa o le winga lea o le tātou whaatala le ia o tūlanga e whina ngalo le li e au ina o tātou tau sisi iai ia e le o ni mea po o se mativa po o se maua o se mea ia o lo tātou wiloa pea o na tātou whaasoa ia le anga le leima le alofa o le atua me lea ia tau ia ina sa ua i le vāsa mātou upu Faaeteete le lava tūmsa ia i lo sao tā ua i le wha moe meo le uso ia alofa atu fo i mo le sunga i le lifo mai masiana mana mea mai Spanish o lo o mafuta fo i maua mai whaasare launga ia al tātou polo kalama ia alofa tele atu mo lau sunga i le fo mai o le pea no whaasoa atu le tā ua o le manatu o le sunga i le fo mai na whaasoa i le nama ia so ia mai mau pena wha pena maua umai tātou polo kalama ia em whai anto e ki tō te whaafonga ia i le i uleo lea fo i au na so hampo le tātou o tunu ia i le mea lofa ne atua na fo ina ia te ia so sa o tala noa lava i le fo mai not so much o le tau mawhai e si ia i lunga o se maa ua o le tamalo lava ia o le fetu ua pupula ai pe o le anganga fo i lele ia i pese pine wha mau ia o lona u ngā tūpulanga o lana lou ma lona fuata ia ai me se fo i o le wha manuianga ne atua ia te ia le ia ona le ale fina ngalo le atua ia a olo i se mea tātou te toe mata ai ma wha longo ai ma tātou misi alofa ai ia i tu aso e tātou te le mai lo o fea o moe ai ai o le awa noa na maua mane sunga i le li fo mai ia sa la ngona lava le anganga whaafitai le fionga i le whaatonu ma le li tio whaasara lau nei awa o la natala lea o le ulua i teimi lea whaatala noa ai o ia i lunga o le ofisa whaasara lau ia ua manatu ai fo ia o ai le si ufonga o le tai au fou ia o tawhai ia le fina ngalo fo ia o le Fetalaiga maulunga ia namulo ulu ia po le sunga i le li fo mai ia Paul Powesi ia e avesi nei li tio whaatau waa ma le tusai fo i le au nanga i le tautua i le atunu ia e whai maala leo e whaafonga i Samoa wao ia isa na upu e pe o na utou whaafonga i ai me lea ia le nā lava sa autou maua le anganga o le sunga i le fo mai sa whaasoa mai e te tala lava le ama noa i le na mea lofa ia e meise lava o e kalesia tā ua i o tātou mafutanga le atunu pele tā ua tele pea whai tātou te whao ngā ina le leia tātou polo kalama e tātou te soa lau puli ei ma wā ili ei le papa o le whea alofani ma le whala o le nonofo le lei mo le tō i alofanga i le uso i a Joe ma le whitua i a Beverly all the way from Seattle ia a whai fwoi o whafonga mai ma maua tātou whaasere lunga ia we love you brother tai mo mea uma tātou toi maua pēr mafutanga whailoai ia i ala e whina ngalo i eile atua mai se fo i o tātou talawhātai nei i California ia mai nei LA ia tono nei Manuia manatua le tātou Asia le mwhaia ona o walu ese mai le Asia le anga ua tele tala ia ua maua o tala lelei o tala whaatupu oli ia o tala fo i ua koe wha amaro si ai kuri vai ngangase ia e turi vai lumo le atua ma tatalo sanga tulu i pea ma sanga iei le mana o na wha amaro longa i tutonu o le neisua vai wha tau waa ia e mese o le kulimi lea e wha la le lei atili nai o e mama ia o e papa ia ma tato uma e o fo ia tato ia e mana losi ia a whai ua e sirisila atu i au fōlinga ua a mata ona a pe ua aria i mai nisi tūlanga e pe ona ia sirifia lava o le whautuanga ona o mea tau mawha o lo tau mawha i nei tātou ia e whapena ia o le ngā luenga la le are kulimi le pe ona e sirisila iai me lea
tatou no mela lea e mau ai le faletua ia soli ulale mo le fa'amalamlamaina ia malona tau lea ua maua ia tatou pusavai i nei ia e le toe mamao ai pe toe tau oka ai na ona si ia i lunga o le telefoni 512 tolufitu o ono lua taimi o le fai el tatou polokalama ia au e te wala au mai no mela le leitio ia nei te o tangi e ita ia na fa pele ai e le manatu atu le leitio ai silio na wala au ane le no mela na 512 tolufitu o ono lua ia mo sauvai pe a e fina loai fai ona e suma i nei piki atu i nei ia pe atu sa le malo lava fina ngalo tatou whanga solo pele tatou polokalama ia tatou pese le whatalo whatu i le uso i a Herman Court talo whatu le umafuta mai ia a lor so i fua ma lor tau atai ia mele langi mai na fo o le sofa o lau le lei nei vai ngole aso pese le tatai natu suma 5 minuti te ai le itu lai wha Yeah.
loa le lei e atamu. I loa le lei e atamu o lona iwi na fausia ai ia Eva. I loa le lei. Ai o le malia la le tupu i ona ponei. Se Eva. Ie te o fofo i a te oe. Ia, e iai Eva ua tau mwhai e ti e le uro stoi na o atamu. Iai Eva ua tau mawhai e titina atamu e wha aola Eva. O le winga o lo manatu ma le whaasonga o le mapu mai ai whali nei. Ia, o I lava e soa lau pule ai a tātou upu matala o tātou o tangata soifua. Au le winga le leile o le media le atono o te taun tātou whaasoa ai. Awa e te ita. Awa e te tōta mai. Awa o te ita. I le te tala o lau upenga whaasoa. Te tala atu fo iso o manatu vai. Tātou whetu wha i rea. Ia ma tātou boa. Le winga o lau tala. Se Eva. Ia e si le fia pēr lau mea lofa na whai e leli. E monia o wai a isi tu ai ngā whai taunga le wha pēr. E au le inga i lau atina. Sa, e au. E au ane i ngalo le mere na. O uma o na kolosi le leile leina i lo tā vā. O oe Eva. Ia te au atamu. O le vāwhea ngai o le tamā i le tina wa uma. O le lalolangi na le tātou te iei ma le whesoua ina o manatu malangona o le poto ma le atamai. O le maua lunga ma le maua lalo o le whaafia sili ia ma le manatu whaapito ma tūlanga uma whaapena. Le alava i to tonu o le mele e longo ina ilo tātou o tunu. Ua malama le lei tātou. Ai vai le upu o le whaipese le na al tu spese le na e me whainto e tātou le pese na. Nei toi whalongolongo le leia lea. E uia ina mae Eva ma ti ngā Eva i le tele o taimi ma tu ua i Eva i a atamu whai mai le tama, le tina i le tama whai mai fia poko kele oe, fia pule kele oe, ua fia ulu kele oe, ua e wha malo sia mea uma, ua pei oe o le kangaka e. O mea umana, le alai whai mai upo le whai pese le i nei. Na e alua luala upo le na pese whai mai le I love you so. O oe o lo wivi. O lo no winga o lea. E loa le lea e atamu. I le pongisa atamu. Me la le o ngā whinga u le masori si mea e pe o na tutupu mai e mea i Samoa. Ngā le whai akua o silo o makua pakaloa le ko inga. Ia paka ia ave le whamasingonga. Ia o ka whalonga o kungo. Ave silo o makua wha ngofo i o le mele ngofo i kangaka o saua inga. Hei le taun tupu na mea i Samoa. E fau le na mea. Fau le na mea. Lea o te ia o whaidi na no fuanga. Ai e le masani e le atonu. E fo ala mea silo o matua masito i ina si la mulu ngā veve. Au le mele na. Toi whamanatu e le li pese i a tailonga i pule. Eva o oe o lo wivi. O te alofa i a te oe. E le mawhai e lo whaafita uli ma lo mae ma lo wha ti ngā mawhau. Ia ona ave sea le alofa o atamu i a te oe. Aisia, le anga o oe o lo naivi. Vai le manei o le whaasoanga le fo iau ona tusi pese pi ona utou whaafonga i elisi ufonga o tailonga i pule. Ia ilana pese na oe o lo wivi. So, I love you so. Manei e asa utou whaafonga i le ingirisi al tatou announcer i nei fo i vai anga le aso. Ioe. Ia ole kauma whai a. E pe au na whai atu. E whai aka ko mea nice. O le tā ua lea. Tātou whai mea taritari e. Whai mea fia. Whaasoa mai. Whaasoa atu. E fui se mea o e mana o mia i se tatalo. Tau mai. O te le tatalo mo e. Tau mai au na o tāru sanga le. I le au whai ngā luenga whai tatalo. Loanga o le ae mata mai. Le tō te le o whai whea. Mai maupena wha pia e o mai i luma whai whea ufo le tau mai o le mātou te mawhutatu. Wha Manuia atu tau porokalama. E sel mana ia. Ia oise ale fia o lewa i atu
au nā le atua le mafuta mai. Au nā le atua le whaita talo mo tama whanau o le atunu ma o lato whaiva ma lato tiunga o tau mwhai. E sere mana ia. Tama? Ea. O le hale mea lea e te whina ngalo iai. Sau ton. Sumai ton. Sea mea o le aunga au te lo matou whasaralau atu ai vai atu e saunoa mai. Atalii ia malo whaaeteete mo le au nanga. Manuia atu le atua. Ia e eile mea nai wha le tonu e soasoani atu. Fale le tu mai o tua. E le ifai ani fare sai na aso. Na fai le fale le tu mai o tua. Tama? O le upu alo watadi i e lem fai lava o na halu i seisi mea. A o fale tonu. O te aluatua i luma oe o lo tama fale anganga o te fai atu i ate oe. Tama? Whamangalo mai pea whai ua sea u le atali i ate oe lo tama. Ai ala oe i ate au. Ai eise me te whaale tonu e whawhea o na o iloa o oe o se tamale lei i ate au. I le li. Nā. Sau i tonu. Sau i tonu o le whale. Au mai i tonu i le whale so fina ngalo ma au mai i tonu o le whale. Se o tātou o le ainga. O Samoa o le ainga. Ai a whailoa e tātou te amana ia, ma o tātou a mai le pola e motu i tua le ti a polo mana whainga. O ai ea a tua i ai. O ai ea a whaalango i ai, le tō o manga sa iringa tā. O ai. E mwhai ena mātou wo i whai whi au pālangi se i whi mai. E mwhai no tālu e nanu i whi au pālangi wo tawhi e maua se i whi o tau. Ta mā o le tala le lei o tau. Upu lava ia le atali i moni lava ano a Fale o le atua o a uolo tau atali i wha le anganga. Ma e le alo foi le upo Sagala Faaeteete e whai atu. Lo ta mai. O te le whaavasenga ina po ai ale whi au. A o tau lava o lo ta mā o le tala le lei. Ai a se mana ia o le nei au nanga mani nei tau tua. Pe a whaia o te matamata atu o au mai lau tau whautuanga ma au mai lau tau tima. Au mai lau tau whaamanuianga, au mai lau tau te talo. O whaiva o ai nei e tau whai. O whaiva o au tama whanau. A e le o le tua e le lei e lea o lau tau whai te talo i tama whanau o le atunu. Pe a whai mātou te tau whai i se mea au wā le atunu. Au wā oe mā a o ina le lei. O le lei lava le nā o tātou umalava. Ia, whaasoanga le alo fia lea. Whaasoanga le atali i moni lava e le alo i se pito. E i loa, e a vatu i ina, au mai i ina, ai whaai ua ia upu. A whai le tautamali i sa utala ma so uleo vai. Ia ui mangalo la o ilo tā whawhengai. A o oe o lo utama, o tau o utama, o te tua atu i ai. A o whaale tonu, o te sa ili atu i lautou tō whapa ia. O te whasili atu i lautou whai te talo i le ao ma le pō. Mana tua ane mātou. Mana tua ane so mātou vai mai. Ia ngase ane i mālolo ni o mātou whaale tonu ma ni o mātou se. A ia tū matangi olo lau te talo. A wale alo whaiva o tama whanau wale atunu. Alo whaina e lea tua olo o ia au maia nei upu i tutono o lo uroto ma mawhauwhaunga o lo ngutu ma mawhauwhaunga o lo uroto. O se whaasoanga de leile mo tātou. O tōu i nai Australia o whengai masau ni ngol nei aso mele le no whai atuai. Mau apena wha ape o le sea mai seisi o tōu i nai Australia ma New Zealand i se whe au o le tala le lei o le aso le nei. Lenga o leo tatou le vai tau o puapua ngā o le li. Sau steimi tātu fo i leo le pese lea na whai atu e ser tāu o le pese i lo manatu. O le awhaina i a te au o mawhau whaunga o nisi o uso. O tō whawha mai i tia ma tā oto mai i tuunga mau. A o le la unga na saunia i nei pesenga ma nei vi inga. E o mai a i le taimi nei. O lo o leo tele pe i tonu o lo uloto ma lo uanganga tāpuai. Au naia le atua o lo uatono. E le te talo se whaiwhe au pālangi mo Samoa.
E ta talo o tau mo Samoa. E ta talo o tau mo mātou. Tu lau le tua. O au na na tofi. O au na na pani ma whau. Hao lea e se upua alona tali I wha nganga. O lea. Tama. Sau. A whai o whai ngatao na e sau. O na o seisi tu. Le winga tonu le nā o le whaololo maau. E le toi manu malo whaalua Yesu e tasi alo na manu malo. A le pale pale alunga ina o le nā manu malo a iai. Le eta oto I lo tawa. A ula ngona ua ufa le tonu. O te aluatu ia te oi tuli vai o lo wanganga Samoa ma lo wanganga wha maulalo. E wha pēnā fo I oi o lo tama wha le nganga. I o tau si le fia o tau o le whai nganuenga le li. O tau e tu atu I ai mātou. Mātou te sa ili atu I a te o tau I lau tau tau whapa ia ma lau tau wha au tau tanga wha le atua ma malu. O le asa au tau tau ma taunga ma sau tau upu. Ua lava lea e whai ma o mātou wha tau tuanga ma tari tonunga. O le fina ngalo lava lea o le atua ua la e iai so mātou vai vai ma so mātou sa ili ngā fofo. Manuia le wha fonga anga le tātou utunu. Ai mai se foi o le au whai ngā luenga te tofi nā lo whai vai nei aso I le whata ma vangaia le kāpeneto o le whai au fola fola le atua. Mai se o le vangaia o le la o ai I le tino ma le toto. Whaafitai I o tō whai wā lofi lima. Alo whaina e le atua. Ia maua pēr lo tō soifua lau lei. E ka le sia ese o tō wāla au ina ai ma whaafale le malu ai manai o tō au a inga. Manai o tō wālo ma whanau. O le tatalo a le atonu. Ia lofangia. Ia pou liuli pea outou. A ia malama lama outou mata. A ia le atua malona finangalo. Wale fai ngofia fo isi autou pitola au. Ai tari tonu e le ai e le au ia lau puata ma fai ngā. Wai I ina. Wai I ina. Au a fo I ua uma o na pani ma wha uina. Ia manuia fai valo filima. Fea ngai ma outou tamaa. Moli fo yalo faanga I ekalesia. Moli fo yalo faanga I le ekalesia ao. E fa ka sa, e fa ka asa. Ekalesia meutisi, ekalesia lotu pope, assemblies, full gospels, o malava ekalesia I to tono le tunu. O le tangi lea le pū mate a le manapu Maia I Fale nei. A whai tō te li whaalongo I se atali I o outou I le media o whai atu whaapea. A o lea ua o whai atu. Lea ua o whai atu. Lo utamae o te tuu au wha ia outou I le whaupunga e tasi. O outou o lo utama. O a o wha le tonu o a se o mātou o malawa e ta ua o outou wha nau wha le anganga I le tala le lei. O whea ea a mātou o I ai. E a watu I ai sa mātou whaololo maau. O outou lava. Me lea, ia lofangia e lea tua. Nei fo I vai tau au tātou wanga tu le whamanatu ina o pua ngā o le li. Tamae, o outou lava na outou tuutalinga ia te I mātou mātou whanau. Le tā ua o le maliu toi tu o Yesu. E ui mā ngalo ai le tasi I le isi. E wha ngalo ai le tua na I o pai malawhai. Ai tasi tātou I luma o le atua. Ia manuia lau tau whaiwai nei aso. Mai se foi o tau leo whai ngā luenga o tā pena atu mo tae au I le kāpeneto o le whai ngā tā ulanga. Ai mai se o le whea au fola ma le vangai o le tino ma le toto le li. Ia maua sau tau launga pa ia. Maua sau tau launga pa ia. Ma nei le whaasoanga se tasi foi o toi ina. Sa whaasoa mai I le tā ua tele o le motu ngā afa. Ai mai se foi o le motu ola, motu whaola afi. Va ai e sere mana ia. Ma natu o le toi ina o lo nofo foi mai ia. Le alawa o whao ngā ina le liti o. Mai o te teritonu o le nā foi ina isi motu ngā afa. Nei ina isi motu whao lafi. Whasoa mai. Tatou polokalama whai whaatasi nei. O lau liti o tau tua le nei. E uia ina whaatau waa. E uia ina leanga. Au auna
mātou ma le whaatonu ma i mātou uma o tautua ina loutou pa ia ma loutou mamalu. Tamae, o le nā le whaaololo ma au. O ina, tarusia i le lofa o le li, sau malama. Ia whaauru fale le mō pea e le anganga o le atua, ia te outou o tamā o le au whainga luenga to tofi a le atua i le atunu. O loo tātou au mau whaatasi, o loo tātou tātā ki tāra whaatasi, ma tautau whaatasi a tātou ki tāra i ngā rava o le nei atunu o tātou o sairi mālo ai. Whape e, tu outou ai mātou o i Samoa se i au mai Samoa i whaiwhi au o i Samoa. Le ai, a o mamau i whea o lea lava ua whiri e lea tua outou i nei, e mātou te avatu i nā, sa ili atua i nā, tau te Fale ina lo mātou vai, ta mai, ta fia Mapu atu i lau whaau tautanga pa ia na to tofi ai o e le atua. Ia, whaapau i lea vahenga o le tātou pese lea, a war tātou mafutanga i nei vai aso.
lele I moa Na toe momo e peteru I le tukunga mau pe moni le tala lele I moa Le tala lele I moa Wai noa le tukunga mau ua noa O le oia I toe o I na la e ai O le oi nei o ia a e ua toi soi fo mai Le tala lele I mo ohi Le tala lele I mo au Wai noa le tuunga mau kua manoa O le oia I toe o ia na la e ai O le oi nei o ia a e ua toi soi fua mai Le tala lele I mo ohi Le tala lele I mo au Le tala lele I mo ohi Le tala lele I mo au Ia, sina tātou whaasoa la I titi fo I nei pese tolu. Awa o le anganga le nalai ona o whai atu I le sunga I le whai musika ua whai ilangi nei lana whai ngā malanga o le whiunga I le suafa fo I le sunga I a loli peni amina. Mwhai a ona toi tu whaatasi pese I e tolu. Ia le alana lai ona tu whaatasi a e o toi usuina fo Ia e ui aina I le o maua Ia tūlanga matangofia fo isa iai Ia nei pese tolu I lona tu maa vai. Ai sa utau mwhai a fo lele ina ia mwhai ona whai iai sina o sao I tutonu. O le launga lea. O le whisanga inga lea I le toi paseka. Whisanga inga lea. Pele e o solo ta lofa masalo ana whaapea e le isi le fia e sia li I le mea o lo tupu. Ia, ai e peia o tātou yaso nei. Lea e tātou te whaafasanga I ma whai mea whaatasi. Ai tātou o te le iloa le tangata lea o lo ua tāpena e whasiotia. Le ua tāpena, le ua te le iloa e lilo I lo manatu o le ieli tangata o lea e whaia o mauna nifo li Manu. O le whaia o ma taunu unga o le mae o sona manatu ma sona langona. Ai o te whaafetai le nei la unga. E wha manatu mai ai Yesu I a te tātou. Lea whaina pe o te iloa. Lea whaina pe e te silafia. A o le mea e te tau ona e iloa ma o iloa ma wha manatu mai pea le nei fe au wha le tala le lei. Tolu se furu tupe si liva lea pe ona usuina ne matangi mai sasae. O lai sila le lei mai a lea tua I lo loto ma lo loto. I le winga o lau sau noa mai e te alofa I a ta ita, ma la ufai atu o te alofa I a te oi. O lo sila fia le leia Yesu na loto ia I tonu I le mafutanga tama ia. E le o se mea le lei lea mea. E le o se aoa onga whaavavau lea mea mo le nonofo fea alo fani o tātou. Mea le na leina o whaatau waina le pese lea. E a la le pai mai a le sila fia o mea lilo. E a le o mai o le upu ma le launga a le na te sila fia le ao mea uma. Talo fai. Na una tei ai le tei le salamo se patangi angi le kaimine nātu li vai ma fai I le alii. Ta ma, fa ngalo mai au. Au le alimentupu. Na na patatua tu lo I lunga, lo ulo I fafo, tia I le tangatupe. Ia, e tau fia siau mai lo I lunga o le avoka. E le unga. E le anga le unga. Fe au le nā lai le pese mua le nā au tatou tā pena I pua ngau le li. Le se mea lilo I le vao oe maa u le sila fanga le atua e ou le atunu o Samoa o le atunu fe alufani.
O le atunuu o le alofa, o le atunuu o le whaamangaloga, o le atunuu o le whaangalo. E le ai se mea o lilo. Vaenga whaupu whai, supporters, outou uma o le fia i le nei mea o le wheupu ai ma le whelaua. Le ngata fo i lea o le mafutanga tangata lau tele. Le lava ua o whai atu ma le anganga whaato ese i outou luma. E le o se mea le lei lea mea mo tātou i luma o le alii. Le whaavae o le atunu o Samoa. So ifo lea i le vaenga lona lua o le pese umi sa tātou whaalongolongo ne iai. Na mo mia Iesu o na uso e la tau ti tatalo whaatasi. Le ai. Na whaasiri tasi ala na laa i luma ai tuu o na uso. Oisea. O lana tāpenanga lea ua whai mo o e maa. Muri ane o tā malama iai. Ua whai ai nei ma pese whaavavau lea pese o le tatalo a Iesu i ke te semane. A o upu ia o si ana whaaololo maau. Upu lea o le osito i lalo na whai a Iesu mo o e maa u Samoa. Na whai ai le atua, na whai ai Iesu i le atua whaamangalo Samoa. E whaina le tangata o le atu laulau. Au lea le utala noa leanga o lea utetala noa o upu nei. O lo e whaitau ai le ao ma le po, o lo o usu e fo i ai i le ao ma le po. Au lea e se fua a fua mai mo oi mata ua uma le nā. Tā ua tele whea alfoninga o uso Samoa. Tā ua. Ta talo to atasi a Iesu. I le nei vau tu ufua a o sauni mai sulu ai e pei o se ua ulua sana sala. Talu lea. Mo onga i o le li whaaola. A whaita te whaaua uina lana misiona fola i le laulangi o le atua loto whaamangalo, o le atua alofa, o le atua e whaavavau pea lona alofa. O le nā. Le atunu ue o le nā. Whai mai ana upu le nā lo utamae. Ha mangalo ia i la tou. Nā tou te leo i loa le mea ua whai. Tau alunga lo lea. Le nā. Vai e oa i le tama le na whaafiti whai mai na te le i loa lo na matai. Na te le i loa si ana uo e pele. Na te le i loa la na mafutanga ma la na masaninga. Sa whai pea ia so uma na ole whai atu ao so mai. Whai atu o so mai, whai atu tuae, whai atu tautalae. Na o lo i tinga. Whai mai ale mori mau. O te le i loa le nā tangata tau te whai mai ai. E a le tau alunga o le whai wo le lei. Na a le tau alunga o le whai uso wha maoni. Na a le tau alunga o le moni o le alofa whai mafutanga. Na toi ta mo ea i le tuunga mause i toi te patasi a i ai. Pe moni le tala le ua au mai e sa o a ua toi tū lona matai. Pe te le nā. O oe fo i le nā maa u le nā. So ia le masalo i le whea alofaninga uso. E moni lo le whea alofaninga uso. Samoa e. Lea sa ofisosoani atu nei se motu ngā awha stasi uso. Le ai e tātou te le toi alau ninga le ti a polo e manu malo wha alua. E le manu malo. E whaia ina wha alua. Ua umau na whaia ina. A o le mea e whaia oe mau. Na o le matala. Tā matala. A whaita te iloa ua manu o lisi o uso i lau upu po o lau tala o au ngā ruenga ma mea uma. E le ai ma sesi o na tau fia le ala o le toi foi. Uso. Whamanga lo mai au. Usoe. A whai wa use. Whamanga loa. E le o le anoa Fale ele na o lona finanga lo o ta oto i lona santa uro. Ma whao, ma le tau. Ma le pale tui. Ma le lava lava. Tina? O ila na mamolia le tala rena. O oe? O oe le nae te o soso o le toi ina ma e whaatamu. Tawa i le toi ina ma fauringa mai o oe unu le ainga. Ewa, a whitai ua maua sou matu upala pala. Le alo matu upala pala. Tai au fau le na mamolia oe.
tae au fou lea na e whai au ai. Na e sau ma le tala ta umai i le uru matua o le auso na tuu ia i Yesu e whaamuli. O outou. E le ilawa la le na. A le asanga oso ai lunga ki e le uro toina e le o le na. O le whaasoa e le o seita. O le whaasoanga. Le mena na leo na maua le ingo o tatou polokalama. Mapu Maia i Fale nei. Ma le whaatua tuanga. O le anoa fale o le fale le tu maitua. E ui na le pola, e ui ina fola maa, e ui ina pou sipa supa ma sapa sapa. A o lo ta oto i lalo le atu lau ma le a folau lea. Le anoa fale fea lo fani na faie o tatou matua. Lo atunu ue pele i lo fatu ma lo ma lo loto. O na yata nā motu ngā afa. O na yata nā motu motu. Whai taua ne ai lau whaaola ngā afi Samoa ma le atunu ua malu. Nā tau te whaafonga mai. Instruments nā e tau te whaafonga mai ai. Tā ina e stase whetu pupula o le atunu o le fo mai. Sa le ngā mawalunga i ana mula uru Paul Powesi. E sere mana ia. Taimi le nei o le nā ua kele le ngā o le whaaspovi masima ma le luau, mea uma o le tau mafutanga o le Aoauli. Ia whaafonga la ia lea i. Tata atu le piano o le tau maloa. Ia nena ususua ne ai oe upo le pese le masani ia ina e whaalongo i le whati lea. Ata alo whatu, fine ia alofa ufoi mauno, ia e maise foi ia Charles, ia malo le tau atai. Lafo pulo tau anu, ia malo le mafuta mai, whaftai le alofa ma le anga le leo le tua, ia o lo o maua mai pele ma malu o le tatu o tunu, o le tatu o nanga ma le tau tua, mesa le tatu o kalama o le Mapu Maia i Fale nei. E se mea o e manatu iai, a soa mai. Whaifo i o i se mea o e whaafonga mai e leo tau tamali i lau whaafonga anga i le au nanga ma le tau tua lau au auna, au mai. Se o lota fia ia toi whaafale a onga i nai lota mawhau tima inga mawhau kuanga. Manuia le tau whaatau tenga o tātou whaamai moe nei aso i lau tau whaafonga mai. Lea ua toi 4 minute ia ona tā leo le i tūlai 5. 4 minute ona tā leo le i tūlai 5.
anga mo whenga ua o lungali Ele ei lava si le anga sala o e mau Si koe so o le tamafukanga Tasi nao pesenga e pe ona whaatoa while mui nai pele tātou mawhtanga o whaanga solo ia o le oto e tasi le itula ia ona mai a fo lea o le tātou mawhtanga i le so ia e taritonu lava o lo while mu ma so longa Manuia mea uma ia i le whenga iei ma le tātou o tono o to uma lava o lo mawhuta mai New Zealand le pe ona wawa i atu o lo mamori mai alo whaanga ma sau no mai ia uma to nai uma foi nga lotu ia ma lo lava fa ma losi fa tai ia a fai wa nga lo le fe au sa fai fa fa so mai ia le a faina le umai fo ia sa to o so fo le la le sa le ia ai manatua le ia le alu ia sau male le ale me sa la unga isi fe au le ale matua o le ale tusi ia tatou fa so ai fo ile anga so se la unga te tau ona yeso na o onga taua me le ia le o lo mafuta mai fo initial tatou mafutanga ia fatalo fatu le sunga ile fe au ia lafo pulo tau anu ia ma lo lava le tau atai fatono nai Manuia ia lau sunga fo i male ainga ia le fo i lo Manuia le nei tu tatou mafutanga i nei le litio ia i le alofa mai o le li o le whaasoanga e pe ona o tātou tau mwhai pea e turi matangau ma wha manatu ia o le tātou vai lea e pe ona wha i lo atu e tātou ofisa whaasala lau nei lo na tāua Tele ia o le naua e vai mai i fōlinga o le whanua Asia ia ma le kulimi a le Asia le o tau sila mai ia o mea ia e lua o lo tau mwhai lava le tātou ofisa ma le au nanga ia e wha ailoa i lo tātou o tunu a fia maua vala au mai i nei 5 ono lua tolu fitu o ono lua sili mo sori ulale ia ona e su mai lea matala mai ao e avatu i nei lau vai ia awa ia se mapusanga o maftianga o soifua maloloina ma le tino ia ta ngā solo pēle tātou polokalama i nei vaenga o tutoi o le tātou toi i tūla o tutoi o le tātou polokalama ia tātou i nei California ia o lea ua malu lea fiafi ia le foi pe ale pa u mai a pa u mai foi ia whaafitai moni wanga ma whaamanuianga o timu ia o le ua manei a lea fiafi tonu o na ua to ale le foi ta penanga o le sata yao ia e ala i lau tapenga na whaapusa sa e a si ai ia nai Fale Mexico ia e mese o maumanga nai saina ia awar tātou o sata yao o lo o whaamanatu o tupea i tātou o tunu u whenga soloa i lunga o wala Tele vavame ta vale ma ulanga uma whaapena ia matala ua taumataso le kesi ia fuafua lelei foʻi i le aga le alu o lou sa pe ia alae e lē latalata i se pamukesi ia lei ma se insua ia
tau no lo leo le upo risto ina ia ona tatou mapu wai le i le fale. Ia Manuia lau whaafonga le tunu. Ia alofa ina fo i le atua. Ia le nonofo vala ai o nisi a inga o e na whai malanga fo i whafuatu o Amerika. Ia a ua tau fia ona o le whaamai ma le mwhai ona toi fo i mai. Ia te talo pe i le atua na te au mai se awa noma se lau. Whai on toi wha fo i mai pe lo matua pe toi ina pe whanau. Ia po le alavali tu ai ngā relation e iai mawhutanga o mautusia ona o tūlanga whaingatā o le whaamai. Ia te talo fo i le li ina te sauni alava nisi ala e mwhai eo na me lea ia pa talo fatu fo i kua i tala le lei. Ia tu whasina fia ia mesi fo i ia nisi fo i e pei o nā alofa mai le tātou polokalama ni nei aso ia māloa le tau atai. Siatanga ta au e ke Roma ia malo lava le soifua Manuia ia ani pale no water malo aftai mafuta mai tono lai Manuia me uma i na ia fai malie mana ia fo ia o vevela i na ia aia o tau sami sau askuri mi masina pai o i talo fai mai mau pena fai peta te ia tawa ia tu fai tu o le studio o savari vari mai le pu ma fola ki mai ai lunga askuri mi mo fa ski ia ai le faina pa wale me le fia va ia tu ia o le mamalo le tu nu nga solo mai ama tu ala tu vai sale ai talafu ia o le tato fa mo le na ani pale ma lo so i fua fa tai o le va ia tu fo yo lo mafuta mai lo sunga il tato maftanga ni yaso ia ma lo fa tai e na al porkalama le Mapu mai i Fale nei ia o ani me se awone ne ina o to le alava o te amata mea pe ai lo tau fai e tala le atova ili ma le tato fa so awone ino tia lo fina ngalo fa so mai bo kako le lava va fo i kako fa longo i fekusia inga ma wa mole mau mea o lo fai ai tato tala nota to ma murumuru a foi ia na ia tato kama i mea ia e mauai tato fe alfaninga ia o fai foi tato te iloa o i nisi uso tato mafutanga o mafatia ma mo mea le talo ia ni na so tai mai ia fa mole tete pe ia isi me faina le au fai ngā luenga ia vai ia o lau ngā luenga whaati a kono rena ia vai po oise ia wala aule ia tama ha mole o lo o mo mia mai le uso le mai New Zealand se talo ia vai atu le talo e se le mana ia ma whaatau al tato whangu asia tau te talo amara ia ma whaatau al tato whangu asia e soani ia tato ta fia lava le aso peni le tēnei Tele yo le malo le tunu o sa auto va mai ai nisi come all the way from Washington nisi o mai Las Vegas mai Utah ia ma tafa ese sa ma fai ona ia o malanga mai o maua tua i nei ala to fangu vai ma ala to vai ia fai i nei ma oka o ala to ia o ta fia lava o Tele se au ngā o le aso o Peniamina e wheiloa i ei mafutanga o lewa na vala ia ai toi maua i nā male oka au ala oka ai vai i la tau o lo mo mia le soani al tatou asia e se le matango fie e o lo ina Fetalia i mea le lei uma ua whaia le matai mo tatou se ia le ai ngā o le praise God a le mea e kako al kamafo i le I love you ever ia ko fo le au kafo le au lamu fo le ko nga pa umai ngao i fa fo le unga fo le ika kama kongu le fe mai ai va o yang o ai vai ole na ole fe au na tato sa e fe so ani i fe au ia to te le ta umai ta lo to mo il fa sa ia o fail tato launga ia paua le mesiri ia ua utou pa i le tino ma le toto
Ia, ma tātou te tālo fo i le li, i nā vai aso fou o fou mai, o na whaiva ma tiute, ia, maua i le fi le mu, awane i ngalo, le atunu ue, tātou o lo no nofo atu i whafo nei, ia i le ia tātou o le au tātou whea lumea, o mātou i nei Amerika. So le ua pise mea ka alo le wha mai so le. O pise mea ta alo le i le wha mai. Mo mātou sa o loto. Mātou sa o loto. E uia ina o lea maadi liu li to tele, ma ua le, o leanga o le atunu o le nei. Ia o le atunu o le mafau. E le whaapea o whai atu, no whaapea o te whaapito sa uwa ai i le atunu o le o te nofo ai mau mawai. E leanga o le upomoni dena, o le atunu o le mafau. E le so ona whaia fo i le whaata o tonga o ana whaato whala inga ma na whaiunga. O le mele a e wa ai nei i le whingo au wala ni ia te iloa lata i Australia ma New Zealand. O matoula i nei. E whai fo i o ka ika. E le lua kausanga o kau whai se awala. Ai whai a lata oto maila ina ua whaino mea ka masasao. So le, o ka wa ai a kungare ka amilo angi le mea ilunga pisi a di wanga se ngua ho i lele. O le atunu o le mafau fau. O fo i mele o la utala i le wha mai. I o le mele o i nei mātou i nei. Ua o la wha tasi ala ma le wha mai. O lo na winga o awhaia o lo whata mala e alai ona la vea o ma e malanga loa. Ia o lo whata mala. Leanga o le ua umau na tau alanga mai pia nei tausanga. Le la toru tausanga. Toru tausanga. Ia vaila le toru tausanga na ta pena i Amerika ia le tūlanga le ua iei nei ia le si o manga o le atunu ma tangata o le atunu. Ia ai a whai tau hoi lai tangata maari liu o atunu ta i tasi. Pelo e numere tasi a matau i nei. Numere tasi. Tātou palasi atu lai Samoa. Nale la e tau te sila ma tātou mori mau. E le pena o to tolu e pe to fia le ta whaalongo atu le. Nana i e le fesiri to tonu le mena. Ai se a na ua sopo le wha mai i lau whanua. Ai a le oti. Pule alofa le atua e alofa ina pe Samoa. Le tono. Le na. Tātou manatua. Whai te talo. Whawhitai le atua. Aua le tangisa. Whawhitai le atua. Ave i le atua le vi inga ma le whawhitai o na ua fia Samoa i le wha mai. E tātou te tari tonu whaatasi. Nati le tu ula fo ina le atunu o mai le wha mai. Vai. Ia na whaila ia leo le tātou ngānue. O tōna o lo pe fo linga e whaatari ngā tuli whaapei o le pako e pa u i eile. Ki muironga pa kua le whaia koe whai kui e ka milo. Se le mawhai anu tā latu to e si i oi ma awe whaakopi kope oi ma ko kua ai o lo i ngā pingi oi e kama. E nā whaasoa le nā le o mana tua le nei vai ngole aso. O tō i nai Australia, te ilo o le mena le o iei o tō. E i wain tala, toi fo ia leo tātou le naumo tau te whemalanga i amare wha mai. O le atu e le mai, tātou wheo ai, whetau i ane i whea, whaata lofa, fusi, opo. Ia ma whemori ia lofa. La vai o wheo so wha, ia le wha mai i tātou tawhatafa. Leo ngā nao tima inga wha soi fua malolo ina. A whonga mai se i tātou pese le vai, foi o le tātou maftanga i le soa. Taua le taimi.
Seu manomi o la utala moni ua ele mafai malasi le manomi ia whaalongolongo o le tangata poto ua whaingata mawalunga le ono o la whaingata o la leaona le tau mawhai leana ele whaalia tangia i le wha tu uma semana tu ua ele talia no matani tanu e fia pessoa soani me vai ua manino ua lomo ai o tino Faaetaliaina malo fia ia ita Mapu mea maai ua e mali e ai Tele o aso Santa fato ai Tangi lotu lotu Le maua o se tonu Le tau mawhai Le whai ma se tau ane ai Tangi ai le wha tu uma semana Tu ua ele talia no matani Tanu e fia pessoa soani Hey, kiddo, how was the hill? Ia whaftai ai le sunga le whiwhi au ia vili elu ma leu so ia i opu fo i le ne toe langi ina o le pese lea stasi fo i o pese mātango fi tele lau fo i pese longo a le tia maa ia wao i lato umalama le sa i tutonu mātango fi e fo i toe wha manatu mai ia teimi fo i o le effolot ma lo o fafo ia ai le i wala au ina fo i a vea ma pelu tau o le atua e ala i le wheu fola mātango fi e fo i lea pese pe o nautou whaafonga mai ne iai ia lea e mauri manao mai ia le sunga ia Kimora a Peteru Peterson ia o le lei lea fo i ua
sauni atu tau tau au whaili ma le tine pese pe o na mori mana o mai ai ina ua sifuru ma le valu minute te eile i Julai 5 i le afia finei o le astronai aso lua o aperila lua afe lua sifuru ma le lua haafonga mai le pese leo tai natu. Moso oina namu ua ele sasala le alofa ua le ngangana Masai ua fola saili se Mapu sanga Momo ia popo le mafutanga Le pua wataulo na ilai mafatianga Le atua faasino tahala Onge manatu taua sole alofa No foile fumate ile fiaola Olongo ipulotu o unei langona Lupe mua oelo alofa Moso oina namu ua ele sasala Le alofa ua le ngangana Lupe mua oelo alofa Le alofa
mi e teru, ia i le pese o le ngangana. Ngangana, o le mea tā ua tele le mea lea o le ngangana. Mō tātou Samoa o lau ngangana e loa ai oe. O lau ngangana fo'i e whaingofia ona vā ili ai o le ale i tu a inga tangata e iei tangata ma loo fo'i tangata. Le sa fasala o tunel tātou vai ia nisi o tātou o lo vala au mai le telefoni. Ia. La o le whaololo maaua ma le tātou sa ngatu. Le e loa o i lau ngangana. A whai o lea e te vala au mai e te fia maua se fsoswani ma se malamala maanga i tūlanga o le tātou vai. Se le tue tau whai atu ia mise a o tau ia mātutua. Ia tau tua nā mā o tau ngangana wha o ngā ma le tūlanga o le tātou fsota inga. Tau tala i le ngangana wha aloalo mai loa o le alawa tātou te wheu tangai i lunga o le vā whea watai ma le vā wha aloaloa. E le unita maiti fo i ma ni tamai tangata ia e whai ia i le tūlanga lea. Le alawa e amatu ma le anganga maulalo. Se nā ua si le fia i le toi tau whai atu se upu. Tau tua nā le ngangana, whaao ngā le ngangana ma whaao ngā le leile mawhau o le tangata ua matua, tangata ua nei loa, ia o le tangi atu le nā le tātou porokalama ma le tātou le anga o le alawa tau te whaafonga mai, ia o le alawa e awatu le ngangana whaaloalo ma whaailo atu i le mamalu o le tunu, ia i le ngangana e pale alunga ilo tātou wheawatai ma lo tātou au le nā, ia. O whaanga solo pe le tātou porokalama i nei vaenga lea ua tūlai mai le tātou taimi luas fumaleono minute te aile i tūlai 5 ia ele o toi umi fo i tātou taimi whaatalo whātu i le sunga i a Raki Fale ia mo le mafuta mai ma lo uso le soifua la ulelei ma le soifua maua nei fo i vaenga o le aso tātou pese lea o le atatu ia o le fo i mafuta mai ia le tamaita i o sunga malo whaftai ia mo le mafuta mai lunga o le tātou mafutanga ni nei vaenga o le aso o tō uma o e whatoa manawa whai o whaafoia o tō sā mata vale tau tuana mātala nisi fo i walu le pō o whai ngā luenga nisi fo i walu le aso o whengai matiute ia tau tuana ia mātala ai lau ta vale a whai o e langona o vai o e fia moe ia kele le maupaka ia ka ko ingi ia whengia i singa paka Whai a soka mesiko malaki kiki a la lawa pusar ka ko kikaka ia ka ko le malo longa le ia mau le malosi ia ona toi wha au le o le malanga e toi a ngai ia o le whautuanga le nā tūlai mai tātou taimi ua luas fulu le 5 minute te aile i tūlai 5 a whiawhio lesto na i nei California ia a o le Aoauli te i nā ia te auto i Australia ma sila whape fo i ma Samoa Mana tua le tātou o tunu i tāru sanga o le nei fo i vai aso, ia mese o le numera tele ua fiai, ia tāru sia ia tele le numera la veve le whaamai, ia ai titi le numera to sea, ia pe o nou tō whaafonga mai. Whatalo whatu ia sa tem le na ele mele le li uso. Whaftai mafuta mai. Ia, tata atu pēr, tato pise lea e wa foli nei vaenga o le tato porokalama, ia, a o tato whaasoa i lunga pēr o lea. Musika lea mo utou. Coconut woman is calling out. Every day you can hear a shout. Coconut woman is calling out. Every day you can hear a shout. Get your coconut water. Coconut. It's good for your daughter. Coconut. Coconut lion. Coconut. If you strong like one lion. Coconut. Oh, a lady tell me the other day, no one can take her sweet man away. When I ask what her mystery, coconut water and rice curry. Cook it in a pot. Coconut. You can feel it very hot. Coconut. Coconut like lion. Coconut. If you strong like a lion.
shout. Coconut woman is calling out. Every day you can hear her shout. Get your coconut candy. Coconut. You can feel very dandy. Coconut. Coconut latte. Coconut. If you're strong like a lion. Coconut. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Coconut. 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 Le moni na mai nisi o le tātou o tunu, ia e winga I nisi fo I o pese, nisi fo I alo I longa o le tātou o tunu, le musika, ia le a tai natu, le pese a wolofo le o lo moni na o mai ei, ia le sunga ia Charlie, ia le pese le o lo moni na o mai ei, tai natu, ia ma lo sunga le tauatai, tai o lea o ele sui mo tātou maftanga I nei aso, ia le umoli mawina ia o mai a mai ia le sauninga sa fenga ia I whaftai foi la le ufa ailo mai o le uto titia afa suman lua le Aoauli tonu o uto ina I New Zealand ia ukilani ia te loe fa pena foi Australia wa ese Australia ma New Zealand I le lua pe tolu I tula ia afonga mai le pese le la tai natu ia fa nofo file muito na i o le nei Aoauli
maua mai le taimi nei e te fili fili ai o lona fio mai tato te leiloa le taimi e tuai ai oe i tuai i ao le matai tuai i ao le matai le iriso Yesu o ia o le alii o le fi le mu uso e o ananafi e te leto e maua mai le taimi nei e te fili fili ai o lona fio mai tato te leiloa le taimi e tuai O te tonu o le lona lua lea o Apolokalama o moni mana o mai tangata i le pese le nei. Au o mantua leanga o te iloa le leile a te li lea o pēna nai. E me se fo ilala na pese lea. Whaaftaia o le utoi wha manatu mai i a te au le pese le nei. O le whiau tā ua le i tu tonu o le pese lea. Leanga e toa tele fo i isi tangata fo i lea e la tau te fsiringia. O le a tonu lea winga o le mele whai mei toi fo i a ao o lea li. Ia, pei fo. O le mawhauwhaunga wha atu spese. E peia o le mawhauwhaunga o le whaiwhi au le whainga o lana launga. O le anganga lea i to tonu o le pese a le tau lea lea. O tato winga, o lo wola, o laua mio, o au mea e whai. I atangia ai fofonga o le matai. I atangia i au mea e whai. O lau wha soa tala noa i le vao oe ma le isi tangata i atangia ai o oe o le atali i o le matai. O lau whai ngā luenga i le vao le isi tangata a e whaia se ngā luenga i te tau mwhai e whai mai ae a ma whai le lei, whai wha maoni, atangia i nā fōlinga o le matai. O lo wha alo i te iloa le tangata matua e te iloa o winga le lei uma. O le winga le na lai o na whaifo i le li i le tusi tū la fono na mai e a o ngā i le nuu. O le whanau naunga, tonu lava o le whanau naunga le o lona fina ngalo. Ia ine mawhai o na awa o ina tātou, o le whe au le o le itu tonu o le pese le a pen. Te le iloa i le teimi nei po wheo i ei pen i le teimi nei i pen anai. Ia ai iloa le leia le tamale i au i le mātou mafutanga. Ia le whaftai o le o whaalua nei no uta ina i lunga o la Apolokalama le pese le. Mana ia sao. Haftai ai lātou o lātou tā ofi mawina le umaya o le mawhauwhaunga o anai. Ia e sao le lei lava. Ia wa ai oe nei tuai. Ina i umai fuale, nei o mai le wala ui ate oe. Ia ngā o mea whaakopu marse ia mea ngai ke ka amilo ma oe. Ngā o lou kale pe mafukanga, ma lou whaaleanga mea, ia ma le whaaleanga i na o istangata. Ia na, le o ni fauringa le na o le atua le whai mai ei pen. Ai a whai e o mai le wala au ia te oe a o lo e tausia mea ia le atua. Ia o le na. Siri whape o le winga o le tala pen, whape i eko anga i le loku, pe te tō anga i le lotu, ai a whape o winga malau a mio, e mo o mia le toi e liu ia i o lau wha au tautanga. Ia, o le na. Hatalo fatu, wha malanga nonu i tunu, ma lor so i fua, ma lor tau atai. Ia, o le mafuta mai, ia. Tātu tato pese lea, ma lor so i fua, Manuia i leu. Whai mai le pese lea suliveta alofa i o tua oi, e malanga from, as he was Aukilani, New Zealand. Ma lo, ia, le lei. E ko ila tau whai atu, tato Apolokalama, e tātu le pese le nā, sunga i le whi au. Ia on whai atu fo leo sa utala, whai fo leo, utoi au mai le nei fo i
supporter ia le sunga di fifi au. Tu tato pese leo. This Ora kau karaso ia ora whanga uso. Malo china. Ole ia leo toi mau I fole la utala len fai tu I le ateli ile I le usole ia pen. Na ma fei lo I maltama le I New Zealand. Ile mato tua na lotu ia I ma pet ma Maia ia mese foi ia nisio alo pese. Ia a o record lana mua lava I lano I le studio le Samoa o te mantua I le tau lea tala vou alo na soifua. Ia e vaila o I teimina o le ua o mai le teimina I le ao ngā te leo lana la unga wha pese lea. Ia whatalo fatu o hana ma lo le soifua ma lo le saifo I nei aso. Ia o le mauri mana o mai ia Cobert I le pese lea fai mai lau pele ea. Ia wha mole Cobert.
o le tele ia o le maupele ea le tutono o le tatou system. Ia ine i te ua tātou se pele ea sisi, ia aile o lau pele ea lea, aile le ipe o na whaamanino mai lava, sia oe lava pele ea. I te ua waka ko hoi laka pele ea, ia onga e pele ea ia lea, ma oe a la iei la oe hoi pele ea whaapitoa. Ai le ia ona whaailoa mai, o tamito na mtae e iloa le ia le mea. Si whai mainga lau saunuanga po le pele ea mai whele. Ia ona tau mwhai atu lea o le awa unanga ma le tautua fo e le tatou ofisa. Vai, tatou mafutanga e whaapena. Pefu wa, ia tatou mai tatou nunofo taftafa fisi, tatou wesi, ia wae luar ka kou popo, sari, ia tatou tue wha awau ho ile leile kai le ai. Ia, whakawea ka ko aku ai a e mai loma le maka kamale, kau ka mai kai ia. Ko furunga kai malanga alongo, ia ai, wha pepe lo inga kai fale ma na ia tele. Tu ato le fale lea mapu mai fale nei si ufonga malia si ufonga le tai fo lana por kalama nei fo yaso ia o to es furma tolu minuti ona ta leo le tu la ono pese le la tai natu ai fa mole Colbert ia fai lava ona fa ai lo mai lo fina ngalo ia po le pese ai le te fina ngalo i lau pele ea tatu musika lea ia wa fo le vai mal tatu Alofa I o tua oi, au e malanga. Se ia muta, le nei folaunga. Fa atua tua, ma fa moe moe, ia tu ma peo. Tautala I ngā ngana a angelu Pe whai moa u le lalo langi Malona manalu Aunoa mane alofa Ele toi aunga I fofogaina o Faaola Alofa I au tua oi Au e malanga Se ia muta Le nei folaunga Tutua ma fa moe moe Ia tu ma peo A ole no fa ia fa a sili rea Tua pe asa vali I ala naua Fa moe moe e malutia oe I fai ngata I amana tua ole alofa Ole alofa ua sili mea o mana Alofa I au tua oi Au e malanga Se ia muta Le nei folaunga
Suliveta kurene ile na pese o le manatu i o tua oi o le alofa ia o le mea siri lea o te langona pe i le wha tausanga, 5 tausanga matua i suliveta i le tūlanga o la mātou no fo wha musika ai sa o maua le taimi ai le i tua fo le malo ma fae fo i fo ia le atoa tauta ua fo ia le kalesia samti i le tūlanga o lana fo i malo fo taleni o le tele fo i o se whaasoanga na o maua mai ai le sunga i fifi au a o malanga i New Zealand i tele o taimi e whai mai ai a recording i New Zealand ia sa maua lo mataimi ma whai mai ai lea o lana whautuanga i ateau ia e mai se fo i o le whaonga ina o lau taleni ia o te manatua i nai pere nei au ona ia pe ala o lau ngaluenga le whai taimi nei ua o manatu nanga o lele le sa ua onga o te su e whaafai fe au o lau lea whai wa whaafai fe au le ua saunia e le atua le ngata o pespesenga ia o se taimi e whafola i so manatu so ngaunga manatu ma so leo vai ia e ala i le nei au nanga a le tatou li tio whaasere lau ia e me se fu o le pokalama ua musu ina i le atua le loto ma le anganga ia e me whai on sao whanga ai se sao vai mo le tatou tunu me lea ia ta ua tele ia mawhauwhaunga o le sunga di fifi au o na pese ia sa whapelava o na mita ai i ma fia ai ma ori ai ia tapua inga vivi ia le fo i tu ainga o tato uso a kerisiano ia le kalesia Assembly of God o le sao le o suliveta e le mawhai ia vai le o tato whai tau ne ufia tau sanga talu o na whai ilangi tu ringa su ia tangaloa langi i le sunga di whiwhiau ia o le alawai tato te wha alongo ilo nei u leo pe o le pese le sa taina nei ia mo le uso sa mo ni mana o mai i la upele ia a tono le pe tau folinga mai o le tau su ele pele sa o le uso tato i tuai ia li pata si o tamo le mata ia o le hali tuai nga ia le ala ua mau mai le tūlanga o le pele o lo mana o i le uso ia o si mai alo whaafonga ia lea o le ata atu le pese mauri manao ia a le sunga Goldberg. Oh yeah. Hey. La upele o ele mona mai. I say fully to my so elo ai only tell oh so elo ai only tell o tala mata e mai le I told me nei me iti nei mau me asili
tala feaunga lava le manaonga o le tamaititi a le ipata ia ma le taimi. Ia mai le pese lea na la upele ea ia ua fitau i le lei ia mafau o le pese ia ma le taimi ua mori manao mai ia ma le whaamuta ina fo i o le tatou poukalama ia lea utau o lunga i le pese sa mori manao mai ai ia le uso ia Colbert all the way from Utongia a le ipata ma lo whaafitai ia lea tunu ue o lea ia sa matou upu e whai pe a whai ua tautamali ma ua i le po ia fo i sa matou upu ma sa matou tala paulava lea o la matou upu Samoa ia ui mangaloane i ina i lau whaau tautanga mamao ia ma lau tō whawha lea tua so matou leo ma sa matou tala ua le tautamali ia ma ua langa fua ina ai pea o le tūlanga o lo tātou vāna nofo ia ui mangalo se au unanga vai le au una whatau vaa au manatu ia o le a whaapau mai ia i tātou porokalama i neifo ia stonai ia ai le tu ua le me nei matapuni alo ia fo i tātou porokalama i nei vaenga o le stonai e ma moli atu le anganga Faaeteete ia lasi o le tātou o tunu ia i sona sa vaenga i se i so se tafa o tō maua mai ele au unanga lau li tio wha sa lau si ufonga o le tai au fau a lau porokalama o le mapu mai i Fale nei talo atu i le atu noo ia malu ave nei Fale o tō fina ngalo ni o matu Fale tonu mani a leu i e tari tonunga ia le ase mea sa au i e tau mwhai le au unanga ma le tau tua lau o una whatau wa i nei aso tau lava ina whaitau ane ai le fiao ngā pea o lau le tio whaasere lau au a le tau tua ina o e Samoa e pele i le loto Manuia fo i sauni atu mo le aso sa tai au tatou uma i nei Amerika ia me se fo i nisi vaenga e pei o Amerika Samoa ia ma tatou ia au ane i ngalo tatou o tonu i tāle talonga i luma o le atua ma ua fo i sautou pe ngā launga le lei mo tai au le au whai ngā luenga stofi a le atua ia ai ale tō vine ma le aia ina o ni anganga mo le atua ma lona fina ngalu ia soifua ina ma ia Manuia le whaasausonga le tunu i nei a fiafi ia o lautou au na whatau waa sa ngala Faaeteete Manu soifua ma ia Manuia